Bunã seara, ghini vinit. Cu ljirtari ti amãnari, lucru armãnescu. Nu nj-dzãtsi Aurelia, mãrata, cã ea nu e ahãt armãnã tu lucrul aestu, cã ea daima multu, ea easti multu punctualã, mãrata. Nitsi tora n-avdzã. Bitsi aparat. Bitsi bateria, ghini. Aurelia easti multu punctualã, nji pari niheamã arãu ashi cã amãnãm tamam adzã. Vream s-dzãc cã aveam di multu chiro tu minti aestã andamusi. Dzãc di ma multi ori lucrul aestu, cã nã shtim shi nu nã shtim. Nã shtim di multu chiro, ama nu shtim ahãt multi lucri ti oaminjlji di anvãrliga shi ti atsea nu lj-achicãsim shi ahãt ghini. Ti atsea, minduescu cã easti multu ghini s-shtim pirmitlu a oaminjlor cari adrarã tsiva ti lumea armãneascã shi ti sutsata aestã di aoa. Vream s-vã dzãc cã mi minduii la dzua aestã maxus, cãtse e multu aproapea di dzua ali Aurelia, tsi fu sãmbãtã, 13 di april, e dzua di amintari ali Aurelia. Vream s-nchisim tamam cu aestã, s-lji cãntãm multsã anj s-bãneadzã, ama suntu shi s-nchid ti Aurelia, haristo multu cã vinish. Shi vream s-ahurhim tamam cu cãnticlu aestu. Multsã anj s-bãneadzã, multsã anj, multsã anj s-bãneadzã, multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj s-bãneadzã. Multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj s-bãneadzã. Mea cari s-nã bãneadzã, mea cari s-nã bãneadzã. Multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj, Aurelia s-nã bãneadzã. Multsã anj, multsã anj, multsã anj, multsã anj, Aurelia s-nã bãneadzã. Bravo! Vream s-vã dzãc cã, cãtse adzã avu examen shi hiu multu minat, ashi cã sh-tsãnu zborlu. Aveam apufusitã di ma multu chiro andamusea aestã, tu dzua aestã. Mindueam s-hibã cãt cama aproapea di dzua lui. Vini aestu examen shi nu-sh turnã zborlu, fu sinfunã s-nã adunãm, cu tuti cã minduescu cã-lj fu niheamã zori, cãtse adzã avu examen shi nvitsai cã-l tricu cu nota maximã, tsi va dzãcã cã pãn tu soni easti hãrsitã. Di aradã, mi ndreg ma multu ti unã andamusi, adzã minduii s-hibã cama spontanã, ma s-hibã, s-videts cã nã mintim niscãnti ori, s-nã ljirtats. Minduii cã easti multu ma important s-nã adunãm cu un om dicãt s-avem ashi, ca shtii, cãt un plan multu minduit dininti. Aurelia, cum ti aflash tu lumea armãneascã? Cum criscush tu lumea armãneascã, moara domneascã? Tsi thimiseshti di tani, di cãndu earai njicã? Prota, haristo ti calezmata. Itsi do lucru di armãnj va s-spunã cã nu him punctuali, cã nu nã tsãnem zborlu, mini shtiu cã nu easti dealihea. Cãtse cã va tolerantsã. Ti itsi do va tolerantsã. Va s-him tolerantsã shi diplomats tu itsi do lucru tsi adrãm, va s-chirem. Shi nu va s-chirem, va s-chirem unã shi unã, ama va s-chirem shi ti lungu chiro di aoa shi nclo. Cum mi aflai mini, pi 13 di april 1976, nu easti canã... E, nu e misticlu, vream s-nu dzãc ilichia. Nu, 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 nu escu atsea turlii di muljari, tsi nu shi spuni anjlji. Mi aflai tu unã taifã di armãnj safets, dzãc mini, di armãnj tsi nj-deadirã tut tsi hiu mini tora. Hiu singura di tutã taifa shi lucrul aestu mi duru, ama cafi oarã lipseashti s-afli shi partea bunã, mushatã a lucrului. Ti tsi mi duru, cãtse cã di tuts di taifa a noastrã, hiu singura tsi nu am numã armãneascã. Aurelia easti safe armãnescu. Am shi alantã numã Mihaela, cãtse cã pãrintsãlj vrurã s-nji bagã s-am shi unã numã di altu. Ti tsi, cã baba cu paplu Caranica, Tasha shi Pepa. Dada cu paplu di-a Todeanjlor, di partea ali mami, Santa shi Piha. Numi armãneshti, mama cu tati, Mita, Piratsa, mini Aurelia, cum dzãts. Shi numa di iu tsã yini, pãn tu soni? Di la nuna. Nuna easti Auricã, bãgarã Aurelia, românizată 100 la 100. Shtii tsi cã... Pi armãneashti dzãtsi Agorã, iartã-mã. Agorã. Dar armãneashti Agorã. Agorã, ashi. Numa armãneashti easti Agorã. Dapoaia, shi dapoaia ta s-hibã lucrili ndreapti, featili dauli, unã Ianulã, unã Chirã, numi safe armãneshti. Cãtse dzãc cã vidzui partea mshatã, mi agiuta multu numa di featã, anda dzãtseam Caranicu, mini, unã parantezã shcurtã va s-fac, hiu multu pirifanã cã hiu armãnã. Anda nesh la lucrul iu hiu tora, dupã tsi fudzii di dascalitsã, nesh la unã companie multinatsionalã shi anda mi nesh la interviu, mi ntribarã, protlu lucru cari mi ntribarã fu: „Tsi nã spunj di tini?” Dupã tsi nji spush numa shi tsi shtiu, dzãsh cã escu armãnã. Nu ma aveam numa Caranicu, ama cari mi recomanda, eu mi recomandam cu Caranicu la ninti, ducheam cã lumea ducheashti cã escu armãnã. Shi tora cã dupã nicuchir Mihale, armãnj him, dupã pãrnoanji him di-al Ghiftu, armãnj safe, ama Mihale, sh-dzãsh, featili, ca s-recomandã armãnjlji, unã va s-hibã Ianulã, unã va s-hibã Chirã, s-ducheascã lumea cã suntu armãnj ca mini. Aestu e pirmithlu. Mindueam s-ahurhim ashi cu un cãntic tsi lu cãftai eu maxus. Shtiu cã nu para lu cãntsã. Mindueam s-hibã ca un semnu di tinjii ti dada ta. Shi voi s-vã dzãc dit ahurhitã, va mi tornu iara la muabetea aestã. Tsi mi arisi mini daima la Aurelia easti cã ti ea cãnticlu nu easti mash unã ishari tu migdani, easti atsea tsi eara aoa shi un chiro tu lumea armãneascã. Eara tinjii pãn tu soni shi niscãnti ori cãntitsli lipseashti s-li cãntsã cãndu easti arada s-li cãntsã, nu ashi iutsido s-hibã. Ti atsea Aurelia nu para cãntã cãnticlu aestu. Am nãdia cã va s-ai starea shi chefea s-lu cãntsã tora. Easti un cãntic tsi shi ti mini personal ari mari ngricari, cãtse eara cãnticlu cari vrea multu paplu a meu. Shi shtiu cãndu nj-yiryilusea, cãndu murea cariva dit soi, lji cãnta cãnticlu aestu, ta s-hibã shi el adus aminti tu arada atsilor tsi fudzirã. Cãntãtoarea Aurelia, dupã mintea mea, agiumsi ahãt agonja la inima a oaminjlor, taman ti aestã, cã nu eara unã cãntãtoari ca tuti alanti, ama tsi cãnta ea, ti adutsea aproapea di lumea atsea armãneascã tsi u shteam di cãndu earam njits. Va mi tornu la muabetea aestã, hai s-videm desi putem s-u cãntãm. Eu am cãntatã, anda earam njicã, tati lu cãntã, tata al meu. Tata al meu multu lu cãntã cãnticlu aestu. Nu lu ari cãntatã shi el di multu. Vã pãlãcãrsescu s-mi agiutats. Haide, tsi nj-u dor di dada mea, di dada mea, diparti escu di ea. Haide, diparti sh-ambratsã, s-nj mi lja, lea dada mea, s-mi gioacã, lea, cum shtii ea. S-mi gioacã, lea, cum shtii ea. Iertare. Mindueam s-ahurhim cu atselj tsi furã ninti, cu pãpãnjlji prota. Criscush moara domneascã tu casã cu pãpãnjlji. Minduescu cã, ashi cum criscurã nai ma multsã cilimeanj, criscush ma multu prota ningã pãpãnj. Vream s-lji zugrãpseshti tuts patru, s-ahurheshti cu atselj din casã. Shi minduescu cã va s-hibã mushat cãntitsli cari suntu ligati di nvitsash di la elj, s-li dzãtsem atumtsea cãndu va adutsem aminti cafi un di elj. Va ti las s-ahurheshti tini, n-ari niciunã simasii cu cari di elj va s-ahurhim, tuts suntu isa. Ahurhea cu cari vrei tini. Paplu Tasha al Caranica, faptu tu Machidunii, vinit tu Romãnii deadun cu pãrintsãlj, cu dauã surãri, un frati, fratili cãdzu tu polim, paplu cu atsel tsi ascãpã di frats. Paplu ascãpã di polim, fu prizonier tu Siberia, domiciliu obligatoriu. Baba, di la fina ei, eara Pepa? Eara Pepa. Pãpãnjlji tsi mi criscurã. Elj mi criscurã, paplu nu shtea, limba românã u nvitsã autodidact, u nvitsã tu Romãnii, ngrãpsea shi ghivãsea armãneashti, fu omlu tsi mi nvitsã s-ghivãsescu ninti di nidzearea la sculii. Elj mi criscurã, pãrintsãlj, ashi cum vini arada noastrã di tahinima pãnã noaptea la lucru, baba cu paplu mi criscurã. Baba vrea s-aibã unã featã, nu avu, anda mi aflai mini. Fu naima mari harauã cã aveam unã featã shi mi hãidipsea. Hãidili tsi li fac pãpãnjlji shi tinjia pi cari u nvets di la, tsi u nvets di la pãpãnj, nu pots s-u ljei di la canã, nu u ljei di la canã. Hãidili tsi li fac pãpãnjlji ti nipots, nu pot s-li facã canã, ti atsea shi minduim shi mini shi George, nicuchirlu, featili s-hibã ahãt cãt s-poati, cã s-putu la noi, s-hibã criscuti di pãpãnj. Pãpãnjlji mash va li hãidipseascã, va li prãxeascã, ama hãidili shi nvetsurli tsi li nveatsã di la pãpãnj nu li nvets di la canã. Di alantã parti, di partea ali mami, dada, dada lji dzãtseam, Piha, di soia Tihuceanjlor, shi paplu Santa, di la Todeanji, cu arãu, cu pãreari mari di arãu, mash paplu ma avem, tuts trei s-dusirã tu un an shi giumitati. Easti un, armãni un gol tsi nu s-umpli canãoarã. Ama vini fumealja shi dzãtsem cã treatsi golul, ama tu suflit lj-avem pit cãntic. Mini va lj-am pit cãntic, tutã bana va lj-am pit cãntic, cãtse cã ahãt chiro cãt fui njicã, vã pãlãcãrsescu s-mi ljert. Da, va dzãc eu ndauã zboarã. Pãnã atumtsea, shtits, niscãnti ori cã pãrintsãlj au niheamã zilie ti pãpãnj. Cãtse cã ved cã njitslji lã si pari cã lji vor ma multu pãpãnjlji di pãrintsã. Shi eu bãnai lucrul aestu tu casã shi niscãnti ori dada shi mi cutuhursea, cãndu dzãtsea cã tini tsãnj ma multu la babã-ta dicãt tsãnj la mini. Ama easti un lucru multu ma natural, nu ari biani, nu ari comparatsii anamisa di dauã vreri. Cafi unã easti mushatã shi pututã tu turlia a ljei. Nu pots s-adari biani shi nu pots s-badz ma nsus unã di alantã. Suntu altã soi. Vrearea di pãpãnj yini di la tsiva multu natural, cã atumtsea cãndu hii njic, pãpãnjlji au chiro. Pãrintsãlj mãratslji nu au chiro, cã au zãnati shi au lucru shi lipseashti s-amintã pradz shi adarã atsea tsi lipseashti, aduc pradzli tu casã. Mãratslji pãpãnj, aestã e zãnatea lor, s-aibã angãtan di nipots. Ti atsea s-adarã ligãtura aestã multu vãrtoasã anamisa di pãpãnj shi di nipots. Shi, sigur, aestã nu poati s-u ashteargã canã. Ama nitsi pãrintsãlj nu lipseashti s-hibã nvirinats ti ea, cã vrearea ti pãrintsã daima easti vãrtoasã, pututã shi easti altã soi. Shi atsea dzãtseam cã nu s-adarã biani cum tu soni un cu alantã. Hai s-ahurhim cu un cãntic tsi lu nvitsash di la elj. Shi di-apoea va s-zburãm ti cum cãntash, cum nvitsash cãntarea. Minduescu cã prota hai s-dzãtsem un cãntic shi di-apoea va nã zburãm lucrurli aesti. Cãnticlu tsi nj-aduc aminti baba, baba Saltasha al Caranica, totna lu cãnta, ninti di featã njicã. Fac unã strofã, minduescu, cum dzãts tini? Cum uidiseshti? Shtii cum, va s-adrãm cum nã yini, cum va s-hibã chefea. Nu apufusim vãrnu nom dininti. Sigur. Nintearã di featã njicã, nu yinea la noi, nu yinea la noi. La noi sh-ari munti analtu, sh-nu va s-pots s-trets, nu va s-pots s-trets. Pi turlichi va-i mi facu, muntili va-l trec, sh-la voi va s-yin. Nintearã di featã njicã, nu yinea la noi, nu yinea la noi. La noi sh-ari apã mari, nu va s-pots s-trets, neadã va-i ti nets. Pescu mari va-i mi facu, apa va u trec, sh-la voi va s-yin. Nintearã di featã njicã, nu yinea la noi, nu yinea la noi. La noi sh-ari soacra rauã, sh-nu va s-pots s-trets, nu va s-pots s-trets. s-vã dzãc ndauã fimiseri ligati di cãnticlu aestu. Dauli ligati di Aurelia shi di Matilda Caragiu, va adutsem aminti shi ma nclo niheamã. Earam unã searã la ea acasã, earam cu Aurelia, cu Oane, nu mata thimisescu cu cari earam, cãftam urnimii di la Matilda, ti cum s-nã alãxim tu spectacole. Shi vini muabetea, shtii, cãnticlu aestu, shi Matilda dzãsi, u plãcãrsi Aurelia s-cãntã, s-veadã desi, shtits, cãnticlu aestu s-cãntã ma multi turlii shi s-hãrsi multu anda lu avdzã cãntat, cã lji si pãrea cã easti idyea cu atsea tsi s-cãnta Hrupishti, di iu eara fumealja Caragiu. Shi vream s-vã dzãc cã atumtsea, anda featsim spectacolul ti Matilda tu 2002, ncljidea 75 di anj, mi mindui atumtsea s-cãntã Aurelia aestu cãntic, cãtse cã Matilda l-avea dzãsã pi un disc Electrecord, dzãsi poezia, Nu ti arãdi, featã njicã, eara dzãs pi CD. Shi mi mindui cã lipseashti s-hibã vãrnã ligãturã sentimentalã anamisa di ea shi di aestu cãntic, cãtse apufusii s-lu bagã aclo. Shi imaginea easti aestã, cãndu Aurelia cãnta, Geta, sora ali Matildi, Aurelia nu shtia atumtsea cari easti, mãrata plãndzea tutã, shtiu cã mi ntriba shi di-apoea cari easti, cãtse cã dealihea eara cãnticlu cari lu cãnta dada a lor. Shi valoarea sentimentalã, ngricarea sentimentalã di aua yinea, ti atsea lu bãgã ea shi tu CD. Tsã aduts aminti cum lu cãnta babã-ta, tu tsi aradã lu cãnta? La noi tu taifã easti un lucru, s-fãtsea un lucru, tsi minduescu cã tu atsea vãcãtii, anda earam noi njits, anda earam ficiurits, s-fãtsea tu tuti fumeljli, tu tuti taifili armãneshti. Nu avea canã aradã iu s-nu s-adunã tutã taifa shi s-cãntã. La noi multu, la pãpãnjlji di partea ali mami, la paplu Santa shi la dada, nã adunam, mama ma ari nica doi frats, un nai ma njiclu, tata ali Ianuli, nã ncurunã, nã pãtidzã featili, easti nunlu a nostru cu nuna, shi alantu frati di mesi easti tata ali Marushi, va dzãc cã tuts cusurinjlji, tsintsi cusurinj, tsintsi cãntãm, giucãm, Alexandru, Ianula, Marusha, Mihai. Tuts nã adunam, nicã shtiu cum nvitsai s-cãntu, nicã shtiu cã nu avea canã aradã, cã eara preasini, cã eara Cãrciun, cã eara Pashti, cã eara, ca shtii tsi, iurtii, eara fascinatsii ti mini ca ficiuric shi minduescu cã ti atsea cãntãm, ca featã njicã, ti atsea tuts cãntãm. Nu avea canã aradã iu s-nu s-cãntã. Paplu Santa eara initsiatorlu. El eara atsel tsi, la elj, paplu eara tu casã, bãna baba Moasha, u acãtsai baba Moasha, mama al pap. Tuts, dauli surãri shi nipotslji, Oane, nenea Nelu, cu tuts di anvãrliga, nã adunam shi earam 20, 25 di inshi, cãntam. Elj cãnta, cãntam shi noi, nã minteam. Tora, cã ntribarea tsi mi ntribash, cu cãnticlu aestu, Nu ti arãdi, featã njicã, minduescu cã lu shtiu di anda ahurhii s-zburãscu. Baba lu cãnta totna, lu cãntam shi la pãpãnjlji di partea ali mami, anda nã adunam tuts, cum spuneam. Minduescu cã aestu fu protlu cãntic tsi lu anvitsai. Anda zburãi shi anda cãntai, s-cãntu aestu cãntic. Hai s-ahurhim un altu cãntic, ti un altu pap i babã. Lu ntribai pap Santa, di iu ai boatsea, tora sigura, cafi un va sh-tragã cãtã soia lui. Shi nji dzãsi cã babã-ta Piha avea boatsi, nji dzãsi cã n-avea ahãtã silã, cum u ai tini, va s-zburãm ti aestã puteari, ama avea boatsi. Tsi ai chefi s-dzãts tora, ti un... Niheamã ma cãnticlu tsi lu shtiu di la dada, di la baba atsea Santa, cã vini zborlu di ea, easti multu jilos shi nu am tora starea, niheamã ma amãnat. Di cãntitsli tsi li nvitsai di njicã, easti shi Pi ciupeni shideam shi easti niheamã, ari ritmolu niheamã ma. Easti cãnticlu tsi lu nvitsarã featili a meali, protlu cãntic aestu easti. Ti ma njitslji, ti atselj tsi nu bãnarã, dzãtsem, tu casi ma veclji, ciupei easti, nu shtiu cum s-dzãtsem, loclu atsel iu s-ngãldzashti, easti shi ca cireap shi ca iu adari mãcarea, ama shi ngãldzash. Nu shtiu desi shtits, tu casili di Dobrogea eara tu doi udadz. Ta s-adarã cãldurã tu ma multu loc. Shi avea shi arãcotarli atseali cari si scutea, ta s-pots s-badz tingireadzli, ta s-u uidiseascã. Pirustii eara. E, pirustii dzãtseam, pirustii dzãtseam. E, ti atselj ma njitslji, lucrili aesti nu mata suntu, mini li vidzui. Avea shi, avea shi cirche. Cirche. Cirche, bãga pita pi pirustii. Shi atsea. Bãga circhelu, ngãldza circhelu cu ardealu, ardea ghini, s-ardea arus, ma bãga circhelu pi pitã shi nu s-alãsha di la pitã cum era. Ashi di, eara ashi di buni piti, cã fãtsea cu circhelu. Noi pi Bărăgan nu aveam cirche, dar aveam cirche di loc. Aveam cirche di loc, bãgam leamnu, bãgam tei, penã, shi atsea creapã, shi dapoaia bãgam circhelu di loc, lu arsã, circhelu lu arsã, lu arsã, lu arsã, shi dapoaia bãgam pi pitã shi fãtsea, fãtsea. Cu cirche di loc. Ianula, pots s-cãnts shi tini aestã, cã cãntash shi tini. Aestã, da, aestã e plãcãria, s-u cãntats dauli deadun. Cãntsã di aclo? Pots s-... Ok. Pi ciupeni shideam, lea dado, pi ciupeni shideam, perlunj chepti n-am, lea dado, perlunj chepti n-am. Perlunj chepti n-am, lea dado, perlunj chepti n-am. Cheapti li-s pirleci, lea dado, cheapti li-s pirleci. Treatsi shi un lai turcu, lea dado, treatsi shi un lai turcu. Di nj-arcã shi un meru, lea dado, vai mãshcai di el. Di nj-arcã shi un meru, lea dado, pãlãcãrsescu s-nã dzãts ndauã zboarã ti Aurelia, cum eara anda eara njicã. Nu mai tsãn minti. Boatsea, di iu yini? Yinea la cumadz shi eara multu vrutã di tuts vitsinjlji. Eara cum easti tora, ora shi cãntãm, noi cãntam, noi cãntam. Shi ea yinea pri Nelu, nipotul shi el. Ma cu silã. Ma cu silã. Ma nu, mi si pari cã shi tora shi cu silã. Am spus, ama multu vrea s-avdã cãntitsi armãneshti, multu arãsea. Multu arãsea s-cãntã armãneashti. Shi noi tutã taifa vream multu shi cãntam. Shi ea cãnta cu noi shi mash asculta, tut asculta. Bãga ureaclji, asculta. S-nveatsã zboarãli pi aradã, s-nu alãtuseascã. Tãtsea nu bãga, nu alãtuseashti nitsi un zbor iuva, tuti cãntitsli li cãntã, cum li cãntam noi, ashi li cãntã shi ea. Dada s-cãnta, cãntam shi ea. Cum s-cãnta, eu nidzeam la itsi numtã, itsi uspetsi fãtsea la noshtri armãnj, la cumadz. Dupã tsi cãnta tuts, tuts ashtipta s-cãntã shi ea. Adicã s-cãntã shi ea un cãntic, dauã. Cãnta multu mushat. Cãnta, dar nu avea ahãntã puteari cum ari Aurelia. Puteari di cãntari avea unã sorã a ljei cari bãneadzã tora la Dãrga, 96 di anj, atsea cãndu dishcljidea boatsea, tãnãsea tuts. Ashi cum s-da, cãndu yisea cuscurli, cãndu dishcljidea boatsea, mash a ljei boatsea ta. Shi nica tora poati s-spunã. Ahtari puteari ari, acum ari shi Topa, ea nu va s-aibã puteari, ta s-cãntã shi cãntã di, cari cãntã di fãlãrii, cãntã ma mushat. Ma s-cãntã di pãmãntu, nu pots, dar cari cãntã di fãlãrii, e ma mushat cãntã. Shi ea cãnta shi Sta Maria, tora shi antsãrtsã la ma 3 anj, pãnã 93 di anj, deci cãntã di 20 di anj. Dacã pots s-cãnti, nitsi. La 93 di anj, nica cãnta. Cãntã un cãntic cu Ahilse, cã murim shi 13 di anj shi cãntã cãntic cu Ahilse. Cum dzãts, la mata Ahilse. Shi Aurelia shi cãntã shi cãnta shi ma s-cãntsã tu taifã, va s-cãntã tuts. Ma nu cãntã, nu s-cãntã. Noi, tu taifa noastrã, tuts cãntam. Paplu a nostru, nj-aduc aminti, el vrea shi multu bana, bea. El eara araftu shi bãna cu lumi shi dutsea pi ashi. Cã poati cã scãpã di galeats, cãndu earam Gãrlitsa, aveam, shteam cãti dauã, trei, 4000 di yini, aveam ãshtia di yini, aveam multu la yini. Shi bea, dutsea cu cãlanã, nu avea fotoi, bãga cãlanã tu butoi, shi bea di butoi. Cãndu acãtsa s-cãntã, cãndu acãtsa s-cãntã, va cãnta tuts cu el. Va cãnta, cãntam tutã taifa. Avea shi un vitsin, cusurin di el, aclo, atsel cãnta nica ma mushat di el. Paplu cãnta multu ma mushat. Shi cãnta di njits, tutã taifa noastrã cãnta. Tutã taifa noastrã. Shi din partea a chinului cãntã, shi pãsheadzã a noshtri cãntã, cum Santa Gica, feata Santa Gica. Santa Gica, da, la nipoti di frati, ma njic, n-am ma njic partea. Shi din partea atsea tuts cãnta pãsheadzã. Shi ma s-cãntã tutã taifa, dupã ficiorlji lja. Nitsi s-nveatsã agonja di nou. Ari oaminj cari nu cãntã, noi cãntam tuts. Shi di la, di atsea cã-lj cãftai tini, nu putea s-da nãpoi shi atumtsea cãnta. Shi ideea lui cu giucarea. Shi eu s-uidiseashti cã mini s-u boatsi, cãntãm doi mushat. Eu ma am lângã mini, cãntã ti da tinshi. Avem doi mini boatsi. Aurelia, va s-tritsem un cãntic shi Tora, ti cãntari, cã dzãts di taifa tu cari criscui, tu cari mi amintai shi tu cari criscui, ma largu, anda mi isusii, avui tihi, ta s-dzãc ashi, cã intrai tu nã soi tsi idyea cãntã. Tuts, tuts cãntã, tata, tati, socrul-nju cãntã, maia, el, tata, u chirum aoa shi 10 mesh, maia din casã. Maia ta eara mari cãntãtoari. Maia Raina Gheal, di Beidaud. Di Beidaud. Vãrgãreanã. Vãrgãreanã di Beidaud eara. Di tutã soia shi di tuts, tutã cuscrilja tsi n-avem adunatã, tsi n-avem andãmusitã di vãrgãreanj, maia, tutã lumea nã spunea cã maia eara naima mari cãntãtoari shi anda nã isusim, nica avea ahãtã puteari ncãt shi cãnta, multu, multu mushat cãnta. Dapoaia dauli nã uidisea multu ghini shi di la ea, tati, socrul-nju, cãntã idyea, shi di la mama, soacrã-mea, dit soia al Partala, lu shtim tuts pi Cristi Partala, easti prot cusurin cu mama, paplu Ghioshi, multu mushat cãntã tuts, paplu Zica, di patru frats eara paplu Mita, paplu Vanghiu, tuts, atselj tsi lj-acãtsai mini, tuts cãnta, lãlãnjlji di anvãrliga, tuts cãntã. Ashi cã, dzãc, di soi di cãntãtori, tu soi di cãntãtori, di tuts di anvãrliga cãntãm. Shi u vrem multu cãntarea. Dapoaia s-dutsi ma largu, di vrem, nu vrem, s-dutsi ma largu lucrul aestu. Di paplu Tasha easti un lucru multu interesantu. Cãt fui njicã, paplu eara tricut pit multi, ma multu greali di lishoari lucri shi paplu nu lu am avdzãtã pãnã anda mari, nu lu am avdzãtã cãntãndalui. S-exterioriza mash cu mini, eara momentili cãndu sh-exterioriza sentimentili. Ti tsi mi hãrsescu cã fui prãxitã di paplu shi di baba, cã di la elj minduescu cã am sensibilitatea aestã di multi ori exageratã, anda duchescu ti, cã duchescu ti armãnami. Para baba, mama al pap, bãnã tu Machidonii shi s-vidzurã dupã 27 di anj. Baba avea armasã aclo cu alantsã frats, paplu avea vgatã tu Romãnii, shi cãtse cãnticlu lu apruchea di dorlu mari di dadã shi di frats, refuza s-cãntã. Repet, s-exterioriza mash anda eara cu mini. Va dzãc cã nu lu am avdzãtã s-cãntã, s-featsi un lucru multu interesant, anda s-aflã marea feata mea, anda s-aflã Ianula, Ianula avea 3 anj anda paplu chiru, ãlj cãnta ali Ianuli. A njia nu nj-avea cãntatã, ama ãlj cãnta ali Ianuli. Va duchea cã lipseashti tut dorlu tsi lu ari, s-lu scoatã tu migdani shi s-fugã cu multã isihii tu lumea iu-s. Ashi, hai cã va u pãlãcãrsescu Ianula. Hai s-dzãtsem atsel cu Maro Leam Mushatã. Shedz, yinu ncoa, ashi, hai dininti. Shedz aoa. Hai, shedz dininti. Iu lu nvitsash ashi? Di la mama ta. Shi tsã fu zori s-lu cãntsã? E zori ta cãntari? E greu? Nu. Hai, pots s-lu dzãts? Ma s-hibã ma lishor, vahi nu ti dzãtsem lucrurli aesti, va mi tornu la lucrul aestu, tsi mi minã mini iara multu la aureli easti cã fumea acum ndzeanã di cãntic. Shi aestã lipseashti s-hibã dealihea ti itsido pãn tu soni, cãtse cã cari-i piriclu anda cãntsã, orgoliu atsel, cã adari un lucru bun, ghini. Shi niscãnti ori pots s-adari shi unã zãnati di el shi s-scots shi pradz ti el, amintondu la muabetea aestã, ti Aurelia nu fu canãoarã ashi. Shi minduescu cã di aoa yini puterea a ljei, di aoa yini emotsia tsi s-amintã tu atselj cari ascultã. Hai, va nã dzãts tora? Da. Cãnticlu. Tsi-i ma lishor s-shedz tu cicioari di mpadi. Da, hai. Ia, dzã, shi poati agiutã shi mami, ia, nu? Da. Lea marã, marã mãratã, tsi stai tu streaha ntinatã, cum s-nu stau soatsã shi surãri, frati-nju dusi anuri, frati-nju dusi anuri, 15 di anj sclav la furi, 15 di anj sclav la furi, canã noapti nu durnjii io, canã noapti nu durnjii io, searã prindu sum chetru, searã prindu sum chetru, ninti s-agiungu s-aleptu, ninti s-agiungu s-aleptu, cã earam nã pi turnichi, cã earam nã pi turnichi, nj-u giucam shi pi dzãnuchi, nj-u giucam shi pi dzãnuchi, di asimãna shi unu altu. Shi în afarã di atsea cã fumealja easti mandzeanã, Aurelia adrã tsi lipseashti s-adarã itsi dadã armãnã pãn tu soni, s-shi nveatsã njitsli armãneashti, cã altã soi lumea noastrã nu va s-ducã ma largu shi lipseashti s-lji hãristusim ti atsea cã avem nica dauã armãnici tu lumea noastrã, ashi cum easti ea, njicã, mari, nu shtim cum easti, ama avem nica dauã fitã. Va nã dzãts tini, Kira? Da. E? Atsel am un dor, am un dor, ninti s-dzãts, vream s-dzãc eu ndauã zboarã, u ntribai ninti di iu lu nvitsã, shi dzãsi cã di la Ianula lu nvitsã. Easti cãnticlu tsi-l cãntã Ianula la Fãntãna di Malmã, va s-zburãm shi ti calea atsea Scopie. Easti un cãntic, acuristicul suntu adrati di Santa Gica, ma s-nu alãtusescu. Shi iholu. Shi iholu? Shi iholu. E, tsi va s-dzãc cã shi cãnticlu e adrat di cariva dit soi. Prot cusurin cu pap. Santa Gica easti prot cusurin cu pap Santa. E, va lã dzãts, ti arisi cum cãnta teti Ianula? Ti atsea lu nvitsash? Da, da. Da? Da? Ti atsea lu nvitsash? Bravo. Ia, hai s-dzãtsem shi poati agiutã shi mama. Cu silã. Da. Doru preas, tsi nj-albi tu cheptu, tu inimã-l portu io, ca un yis aleptu. S-lu ved loclu hãristusit, armãnj iu bãneadzã, fratslji a mei, surãrli a meali, asplãndits ca steali. Soi vrutã, soi scumpã, tu cum s-seri sh-avutã. Mash cu haristi mãretsã, armãnami dari s-crishtsã. Ianula, pots s-dzãts shi tini unã strofã dit el? Da, s-cãntã shi ea. Hai, va s-cãntsã shi cu, hai, va s-cãntsã shi cu Ianula, da? Da? Hai s-cãntã. Cu unã boatsi, limba ntsera sunã, limba noastrã e nai ma mushatã, easti nai ma bunã. Portu vreari, portu doarã, arãs shi harauã, suntu verli a soia mea, ca unã dunjauã. Soi vrutã, soi scumpã, s-prucupseshti s-eshti avutã. Mash cu vreari s-ti mãreshti, armãnami dari ma s-crishtsã. Bravo! Va nã dzãtsets di-atsea shi emotsiili. Minduescu cã pãn tu soni, eu hiu ciudusit di tsi aleapsi Chira, cã tsi, ashi, un cãntic shi niheamã patriotic. Easti, easti, easti. Ti atsea shi, cum s-, ti atsea shi nvitsarã. E? Ti atsea? Interesant cum s-dusi ea ninga cãnticlu aestu. Ghini, va shi atsea cã lu cãnta ti nana, nana, iar e nana, lji dzãc. Lã yinea ma lishor, yinea ali Mariei ma lishor s-lji dzãcã nana anda eara njicã shi nana lj-armasi, tora tuts di anvãrliga nana lji dzãtsem. Pi nana u lugursescu multu aproapea, eali va multu, eali vor multu shi ti atsea va s-arãdã, ama shi cãnticlu, shi cãntitsi ma greali nvitsarã, cãtse cã noi cãntãm, totna li tsãnem aproapea di lucrul aestu shi atumtsea lã easti multu lishor s-nveatsã cãntitsi. Tricum tu aradã tuts pãpãnjlji? Tricum tu aradã. Tricum. Ghini, va nidzem ma largu. Adrash litere? Adrai litere. Cu sectsia limbi xeani. Va s-aduc aminti shi atsea cãndu ti vidzui prota. U cunuscui Aurelia, eara anlu 2000, primuveara. Earam la restaurantul Diham. Fu atumtsea anda Irina Nicolau, ljirtata, nã deadi a nauã la sutsatã s-ndridzem Dzua Pitile, cãtse ea avea lãndzidzãtã, avea garchin, cancer. Shi eara dupã inhirisi, dupã operatsii, thimisescu cã numata avea peri, avea un per multu mushat, lungu, coadã, shi cãndu vini atumtsea, nu avea perlu dip shcurtu. Shi atumtsea vinirã, thimisescu, atselj di Cogãlniceanu, di la Mushata Armãnã, cãntarã, giucarã, shi atumtsea zburãi prota oarã cu Aurelia, easti naima veaclji thimisiri a mea cu tini. Shi di-apoea lucrili s-ntrigarã altã soi cu Pilisterlu, cu parea. Va s-zburãm shi ti ea. Cum bãnash tu lumea armãneascã tu casã? Cum fu apruchearea cu lumea, dzãtsem, a sutsatãljei shi cu ansamblul? Cum vini lucrul aestu? Vini natural, prin cãntic? Ti noi, ti mini, di mari simasii fu tsi adrã, tora eu, voi lu shtits, tuts lu shtim di Oani, eu lu shtiu di nenea Nelu, cãtse, cum spuneam, easti prot cusurin cu mama. Ashi, apucai di dzãsh, shi va-lj dzãc totna. Fu multu lishor, cãtse cã el, ashi cum shtim, s-mindui s-adunã di vãrã parti tinirlji armãnj, s-scutem tu migdani cãnticlu armãnescu. Pi telefoni, shi di minuta tsi agiumsim, nã adunam la Bucur Obor, la Bucur Obor nã adunam aclo. Di minuta tsi neshu, dzãsh cã di aclo nu ari s-mi trag, cãtse cã eara aclo s-fãtsea tsi mi-arisea mini nai ma multu. S-zburãshti armãneashti, s-ti adunj cu armãnj shi s-cãntsã cãntitsli armãneshti tsi li aveam nvitsatã di njicã. Shi ashi cã fu un proces natural. Nu mi dusi canã zorlea, nu mi tsãnu canã zorlea, nidzeam cã mi trãdzea geamlu. Ansamblu ahurhi s-imnã tu veara al 2000, alunar. Earam tu apartamentul di Bucur Obor, tsi eara cu nichi, nu eara casa noastrã. Aclo shidzum vãrã 6 mesh, di-apoea neasim ti niscãntsã mesh pi Calea Victoriei shi di-apoea tricum pi la sculia Vasclãnghits, tricum prin multi locuri. Shi amãnat, tu bitisita al 2002 intrãm aua tu casã. Ninti s-nã cãntsã altã cãntic, vream s-vã pirmitusescu unã thimiseari tsi tsãni di prota, nu fu tamam prota noastrã ishari tu migdani, ishim unã oarã tu migdani la restaurantul Intermacedonia cu dauã cãntitsi. Di-apoea, protlu spectacol a nostru, Salami, Fu tu Sumedru anlu 2000. Nu aveam stranji, earam cathi un cu stranjili din casã. Shi la atsel spectacol nu avum vãrnã solistu. Cãntitsli li cãntãm tuts deadun. Shi thimisearea cari vream s-u dzãc di-apoea, nu shtiu desi ts-u dzãsh atumtsea, va ts-u dzãc tora, ma s-nu ts-u dzãsh atumtsea. Dupã spectacol, Irina Nicolau, earam aclo, aclo eara ea nicuchirã shi ea nã gri s-cãntãm aclo. Nji dzãsi: „More, voi cã aushi hits, taha tiniri, ama ca aushi tut ashi cu arada veaclji, canã s-nu easã tu migdani, caplu plicats, nu hibã arshini”, dzãsi, „avets niscãnti bots aclo multu mushati, lipseashti s-cãntã singuri.” Shi nji dzãsi: „Easti unã featã aclo cari s-ducheashti boatsea, u ducheshti, s-u avdzã.” Eara zborlu di tini. Lji dzãsh cã earai dascalitsã tu chirolu atsel shi mi mindueam cã vahi putearea yini shi di la alumta cu cilimeanjlji, cã cu cilimeanjlji lipseashti s-lji zburãshti cu multã silã. E, atumtsea, dupã andamusea atsea, lom apofasea ca niscãnti feati s-cãntã singure, Aurelia, Florentina shi Mirela, shi di-apoea shi Ianula. Fu unã experientsã complicatã, cãtse cã, shtii, unã featã armãnã s-easã tu migdani, niheamã ma complicat, easti ma lishor s-hii tu parei, cãndu eshi niheamã tu migdani, easti niheamã, nu cã nu easti uidisit cu lumea armãneascã, ama cum duchish lucrul aestu? Nu earam uidisit cu lumea armãneascã. Tora pot s-mi consider inițiator, pionier. Nu earam uidisit cu lumea armãneascã. Vã spun cu mãna pi suflit cã nu, lucrurli aesti nu s-spun, nu tsã dzãtsea canã nu easti undzitã s-eshi tini tu migdani, s-eshi featã tinirã, icã nveastã, s-eshi s-cãntsã. Nu, aesti suntu, cum dzãtseam, suntu valori tsi li ljei, tsi tsã si da shi li duts ma largu. Tora, cãbati ti insharea mea ca solistã easti Alexandru. Ti atsea shi, cum s-dzãtsi, tu lumea mucãneascã, nashul, sponsorul, el easti atsel tsi tsãnu maxus. Tora easti, fu prota oarã tsi avdzãi lucrurli aesti, cã Irina, pi Irina u tinjiseam multu di multu. Sh-duchea multu agonja. Nu shteam cã, s-nu sh-ascundu lucrul aestu, nu shteam cã tini aveai cãldurã di la alantsã ta s-dzãts lucrul aestu. Eara shi nji dzãsi ma multu di ahãt, cã ea eara multu modernã, atselj tsi u shtiu, u thimisescu, eara multu modernã, eara niheamã, avea mari tinjii ti adetsli a noastri, ama tu idyiul chiro eara shi cu oclji ninti. Shi nji dzãsi, lumea noastrã, ma s-armãnã tu banã, easti cã s-nã mutrim shi la lumea di anvãrliga. Shi nji dzãsi cã nu easti eta tsi tricu, shi tu eta aestã easti undzit s-scutem tu padi atselj oaminj cari au doarã ti cãntari. Aestã a fost shi pari cã avea dichi. E, shi cum dzãtseam, nu eara, spuneam shi ma ninti, cãntam deadun, cãntam cu alantsã deadun, nu cãnta un shi ma multu eara s-eshi pi scenã, s-ti mutreascã lumea, s-cãntsã la microfon, boatsea mea eara shi easti nindreaptã, easti boatsea ashi cum refuzai din atumtsea anda ahurhii s-cãntu shi dupã anj, mi avdzãrã ma multsã oaminj pregãtits tu muzicã shi nji sugerarã s-mi duc s-adar cursuri, s-nji modelez boatsea dupã note. Easti, mash tsi minduescu mini, nu amin pi canã, ama duchescu cã ta s-pots s-duts cãnticlu traditsional, cãnticlu vecljiu, ma largu, boatsea lipseashti s-hibã nilucratã, boatsea atsea cu inflexiuni, cu cãderi, boatsea lucratã s-ducheashti. Easti mash tsi duchescu shi tsi minduescu mini. Shi atumtsea, Alexandru tsãnea multu, duchearea mea eara shi vrearea ti cãntic eara multu mari shi minduescu cã ti atsea shi vrui s-es. Va s-thimisescu protlu spectacol tu cari featili cãntarã singuri, cãntãm noi cu parea, ma cãntats voi singuri. Shi thimisescu, ma s-avem tora unã experientsã, vã pãlãcãrsescu s-avets niheamã shi arãvdari cu noi, cã nu ndreapsim lucrili aesti, suntu shi spontani, vã dzãc. Cãntash atumtsea, 2001, earam tu Martsu, earam pi Calea Rahovei, fu un spectacol multu mushat shi atumtsea cãntash cu Ianula Crec, Gione Crec, cred cã eshti pãstãnea, shi unã isturii multu mushatã cu, suntu nai putsãn dauã isturii mushati cu cãnticlu atsel, cã Aurelia cu Ianula cãnta dauã bots shi eara unã problemã cum s-lji s-achicãseascã shi nu s-minteascã un dupã alantã. Shi tuti repetitsiili s-featsirã cu niscãnti doapi tu ureclji, cari nji pari cã Ianula li purta. Shtiu cã aveam eu dit canala di la un sots niscãnti doapi cari li bãgam tu ureclji, ta s-pot s-n-avdu halatlu di nafoarã s-nvets. Shi cu aesti adrã repetitsia Ianula, ma tsi fu ca unã famã easti cã pi scenã Ianula nu li ufilisi, ea li, nu shtiu desi putets s-avets tu minti lucrul aestu, Ianula cãnta mutrindalui la Aurelia, nu avdza, shi cãnta shi s-uidisea botsli, ama pi scenã cãntã fãrã atseali. Atsea fu prota thimiseari tsi u am, deftira easti cu pap Santa, cari s-alinã pi scenã shi li miscu nipoatili, cãlcãndalui tuti nomurli di spectacol, ama un lucru tsi fu multu tu suflitlu a atsilor dit salã, cãtse cã mishtearea easti parti dit lumea armãneascã. Dit lumea armãneascã, e. Minduescu s-avem ncãrcari, Ianula, ghina di minti. Shi poati fatsi niheamã s-dzãtsem shi pirmithlu cã Aurelia u adusi Ianula tu parei, la Pilisterlu. Avea atumtsea 12 di anj, fu naima tinirã membrã di parea Pilisterlu shi ea, shi tora nica tinirã easti. Shi noi aveam, dzãc lucrul aestu, aveam ca unã turlii di aradã, cum yinea cariva tu parei, ãl bãgam s-cãntã mãratlu singur shi tuts alantsã mutrea pi el shi atsel mãratlu eara ncãrfusit, aspãreat. Shi cãndu u bãgãm Ianula s-cãntã, avea cu cot, nu s-aspãre di tsiva, cãntã, armasim tuts ciudusits. Di idyea soi. Vrem un zbor, poati un, dauã zboarã shi cum aleapsit cãnticlu, cã nu mata thimisescu. Dzã tini tsi aveai chefi s-dzãts. Eara ti mini, cã nidzeam shi cã scuteam tu migdani cãnticlu armãnescu shi cã nã adunam cu armãnjlji, cum dzãsh di aneavra, nji si pãrea cã tu atselj anj va s-mutam muntsãlj. Minduescu cã ashi fu. Fu un vãcãti niscãntsã anj cãndu s-duchea cã duchim armãneashti. Atumtsea, Ianula yinea di dinãpoi cu potentsial mari shi nunlu, lali, tu vãcãtea atsea, afensul ali Ianuli, nã pirmitusea cã, cu tuti cã avem ahãtã vreari ti armãnami shi ti cãntari, nã pirmitusea di anda s-aduna tu anjlji 70 la, nu lu shtii ma ghini, Turturele. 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 Shi aestu easti cãnticlu tsi s-cãnta. El nã spunea totna, aestu easti un cãntic, easti muabetea tsi nj-u aduc aminti di tu atselj anj, cã la Turturele cãnticlu aestu s-cãnta. Ti bãrnurli atseali, atsea fu un eveniment. Ti noi, noi nu mata rezonãm, ama ti elj fu ma multu, cãtse cã nitsi nu para putea s-easã tu migdani. Shi ti elj, atsea cãndu ndreapsirã un spectacol shi nu s-tsãnu, fu unã dramã. Nu, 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 nu. Loarã loclu doi, dar nu lu scoasirã tu migdani, mucanjlji. Fu cel mai mushat spectacol. Shtiu, ama canda nu fu reprezentatsia, canda s-dãnãsi. S-dãnãsi tu giumitati. Dar s-nu, o parte s-nu, di aclo s-ncljisirã, cã atsel tu memoria oaminjlor armasi ca... Eara spectacol, nu shtiu, cã... Ghini, cã eara shi instructor shi... Sigur, tsi costume, tsi... Unitare, cã ti dãnãsi. Nu, nu, tsiva nu ari. Shi Eara pi, botsli a noasti suntu niheamã, a mea easti ma nghios, ali Ianuli easti ma ndzeanã. Shi nã minduim, dauã feati, tu atsea bucãti, Ianula ma njicã, mini niheamã ma mari, ama nu ahãt mari ncãt s-ti mindueshti cã nu va s-easã un lucru, nã u deadim ndreptu, cum s-dzãtsi pi armãneashti, dzãsim cã va s-easã lucru shi ca dealihea ishi lucru shi pi dauã bots, cum spunj tini, cu ahãt pitimo. Repetãm, adrãm ndauã repetitsii, shteam cã va s-easã, nu s-putea s-nu easã, cã eara cãnticlu tsi lu shteam di multu chiro. Ashi nã adunãm, ashi agiumsi shi Ianula la Pilisterlu, la sutsatã shi nu alutusi cã vini Ianula. Va dzãc mash un zbor ti Ianula Ahoryea. Eram anlu 2001, eram tu unã excursii ndreaptã di TDK-l, eram tu Gãrtsii, eram dip psãnj shi tu parei eara shi Ianula shi Aurelia. Va s-aduc aminti ti Aurelia ma nclo. Voi s-vã dzãc unã imagini cu Ianula, eram Breaza shi thimisescu cãtã ciudii avea niscãntsã armãnj di aclo, cã unã featã njicã cãntã armãneashti. Aclo iu nu para s-cãnta armãneashti. Shi cãntã shi cu aviulgeadzlji, cu atselj cu tãmpãnarli. Deci, di-apoea thimisescu dauã armãnj tsi nu, shtiu cã, nu shtiu, tut ti tsãnea shi di mãnj shi nu lã yinea s-pistipseascã cã cãnticlu armãnescu nu moari shi easti dus ma largu di unã fiticã dip, dip njicã. S-ascultãm cãnticlu? Nica nã oarã easti tsiva cari nu fu ndreptu, easti dip spontan. Tsiva nu fu ndreptu, di tora seara. Totna ntreabã dado la shopat cãnec, un gioni easi n cali, nu shtiu tsi s-lji dzãc. Totna ntreabã dado la shopat cãnec, un gioni easi n cali, nu shtiu tsi s-lji dzãc. Crec, gione, crec, crec, ish cãscãnea, dada la tini, gione, nu va s-nji da. Crec, gione, crec, crec, ish cãscãnea, dada la tini, gione, nu va s-nji da. Nji caftã di iu apã, dado, ta s-shtea, tsi s-lji dzãc lea dado, inima va nji lja. Nji caftã di iu apã, dado, ta s-shtea, tsi s-lji dzãc lea dado, inima va nji lja. Crec, gione, crec, crec, ish cãscãnea, dada la tini, gione, nu va s-nji da. Crec, gione, crec, crec, ish cãscãnea, dada la tini, gione, nu va s-nji da. Di cãndu nj-easi n cali la dada mea, iu mi si par ma greali, greauã inima. Di cãndu nj-easi n cali la dada mea, iu mi si par ma greali, greauã inima. Crec, gione, crec, crec, ish cãscãnea, dada la tini, gione, nu va s-nji da. Crec, gione, crec, crec, Shi ma multu cãndu ahurhii, duchii, mã, mini lipseashti s-adar boatsea a daua, Dodi lipseashti s-adarã boatsea a daua, shi s-videm. Pãnã tu soni inshi, nu multu ghini, cã hiu shi niheamã pãlãcãrsitã. Shi mi hãrsescu multu cã cãntãm aestu cãntic deadun diznou. Shi vream s-dzãc shi eu dauã zboarã di Dodi, cã nu shtiu tora cum suntu tinirlji di adzã, ama mini avui tihea s-am unã Dodi ma mari shi s-nj-hibã urnechi. Shi mini criscui cu ea, di anda, cum dzãtsi, cãndu hii tinirã, featã tinirã, shideam aproapea shi cum yineam di la shcoalã, prota mi dutseam la teti, s-mãc, s-nj-bagã s-mãc, aclo, canda aclotsi mi trãtsea geamlu. La teti shi u ashtiptam Dodi shi mi lua daima cu ea shi nu shtii tsi yishteari easti atsea s-ai un om. Shi di multi ori duchescu, eu nu hiu ca ea. Nu shtiu cari poati s-hibã ca Dodi. Nu shtiu. Shtiu bãrnul a ljei, shtiu bãrnul di tora, mutrescu la featili tiniri. Nu shtits tsi oaminj suntu pisti loc shi tsi tihi au niscãntsã, shi eu hiu pit atselj. S-ai un om cari shtii tsi e atsea bana shi shtii cum s-u bãneadzã ghini. Shi mi hãrsescu multu cã nj-deadi Dumnidzã aestã aveari. Shi di cãndu earam di la shcoalã pãnã tu liceu, mini cu Dodi criscui, ea mi prãxi. Shi voi canãoarã s-nu dau di padi, cum dzãtsi, pi ea prota, shi dapoaia shi pãpãnjlji shi pãrintsãlji. Haristo, Ianula. Ti pãlãcãrsescu s-armãnj nica niheamã, ta s-cãntãm 12 di gionj, cã thimisescu, shtii, lu cãntai shi cãnta shi Aurelia shi mi destul di fatsi. Shtits tsi, va vã si parã multu sentimental andamusea aestã. Ama vream s-dzãc cã, shtits tsi s-fatsi di multi ori cã fum criscuts ashi, s-him ma aprigunats, nu para exteriorizãm shi pistipsescu cã e ghini s-lã spunem la oaminj cãt bãneadzã, cã tsãnem la elj, cã, ca shtii, unã dzuã nu va s-him shi e ghini lucrili aesti s-hibã dzãsi. Hai s-mutrim s-cãntãm aestã, 12 di gionj, un cãntic cari lu am avdzãtã cãntat shi di Ianula shi di Aurelia. Cãtse cã lu shtim di la paplu, di la paplu Samba. Arãdãtsina. Tuti cãntitsli tsi mi minduii tora seara, Alexandru nj-avea loatã minti, shtea maxus tsi cãntitsi. Ti tsi cã li aveam cãntatã shi altã oarã. Di la paplu, cãnticlu aestu lu shtim di la paplu Santa, ti atsea dauli lu shtim tsi. Bine? 12 di gioni, lai gione, chi s-irã tu polim. 12 di gioni, lai gione, chi s-irã tu polim. Chi s-irã tu polim. s-lji dau zborlu, voi s-vã dzãc tut ashi unã fimiseari cu Aurelia shi cu Oane. Tsi dzãtsi multi di praxea ali Aurelie. Tora, shtits, tu cathi parei suntu shi tensiuni, suntu, ashi easti bana realã, normalã. Shi la noi, aclo, tu Pilisterlu, eara tensiuni, niscãnti ori ashi, di hilandri, niscãnti ori nu cãtseam nica. Shi fimisescu unãoarã cã Aurelia s-cãrti shi nji dzãsi cã nu va s-ma cãntã tu spectacol. A njia nji si pãru catastrofã, cãtse Aurelia eara giumitati dit boatsea ansamblului. Shi minduii cum putem s-tritsem pisti aestã. Shi minduii Oane, deci, lji grii Oane ali Aurelia, zburã cu ea shi Aurelia unã shi unã, lucrul s-ndreapsi, intrã tu spectacol. Shi duchii aclo un lucru tsi easti unã axii, unã valoari di prota tesi tu lumea armãneascã, atsea ta s-tinjiseshti autoritatea. Shi fu natural, normal, fãrã vãrnã problemã. Shi duchii, yinea di la omlu cari, tu soni, avea boatsea naima bunã, naima mushatã shi eara ti noi, eara reperlu tu ansamblu. Ama ti Aurelia eara reperlu moral shi atsel di ilichii cari eara Oane shi tinjia atsea tsi lugurseam reperlu ti noi, mi ciudusi multu shi mi impresionã. Vream s-vã dzãc fimisearea aestã ninti s-lji dau zborlu al Oani, pãlãcãrsescu. Aurelia easti feata ali Dodi, ashi eara arada. Shi voi s-fac unã parantezã, cã nji dzãtsi nenea Nelu. E contrastul mari, nenea Nelu cu Oani. Eu va alãxi numa. Dau unã exhibitsii aoatsi shi un pledoarie shi ti numa armãneascã, cã lipseashti faptã shi aestu lucru. Prota ti mini, cum mi turnai la numa di Oani, cã cathi pãrinti, cãndu sh-pãteadzã njiclu, trebuia s-aibã un numã cãt ma modern. Ashi easti. Tu atsel chiro, tu 60, eara Ionelu Mami. La modã. Cãndu Ionelu Mami shi automat maica mea s-u... Nelu, ashi eara. Aestã yinea di la numa al papu Oani. Papu a meu eara Oani. Mãratlu muri tu polim, polim la Scãndar. Shi nunlu a meu, Xana, noulu nunlu tu anjlji 2000, cãndu fu Chiceanu. Cari prota oarã cãndu adunã shi protlu tinjii ti aestu lucru, mi ntribã cum tsi numa, Nelu. A, shi acum tsi numã easti? Nu s-fatsi. Shi paplu eara Oani. E, Oani, eara shi tu Oani. Mudica Pishicai easti, nu lom tut aman. Ma avui la un moment dat unã revelatsii cã numa u purtam al paplu ca s-lu thimisim. Shi nu duchim cãndu him njits shi ma cãndu avem njits. Nu duchim importantsa a numãlui. Dzãtsi shi Marin Preda tu unã carti, importantsa a numãlui. Nu acordãm ahãtã importantsã la lucruri njits. S-par njits, ma eali suntu multu importanti. Shi mi minduii cã paplu a meu nu va s-avea adus aminti can oarã, muri la 11 anj tu polim, dicãt pi numa mea. Shi fu unã revelatsii ashitsi shi mi-arisi numa shi di-apoea semnam oaminj, cã nu eu u cãftai numa, tricu Indzeanã, ca shtii, pi Piceava. Shi ashitsi, tora easti unã pledoarii ti njitslji. Li alãxim, li romãnizãm numili a noasti într-o formă superficială. Aurelia, tora nu easti armãnescu, easti Aurica. Alãsãm Aur, Aurica, bãgãm Aurelia. Chiar alãxim, ma lipseashti s-recuperãm numili, easti identitatea noastrã shi ma largu va s-neg, recuperarea identității cari u fãtsem tuts. Thimisescu George Vrana, cãndu ãl pãtidzã Dina Cuvata, Iorghi Vrana, a avut un reflex, înseamnă, fu împotrivã. Shi ulterior, inclusiv George Vrana acceptã numele di Iorghi Vrana. Minduescu cã easti un proces la armãnj di recuperare a identității, cãt numã, easti unã parantezã shi unã pledoarii armãneascã. Feata ali Dodi, shi tsi eara njicã di noi, nu shteam revelatsia, nj-adrã cãtiva surprizi multu mushati. Prota la Pilisterlu cãndu vini prota oarã shi cãndu cãntã prota oarã, nu tsãn minti, cred cã aclo earam pi Colentina. Cã armasim ciudusits, ashi, tsi boatsi. Tora, iu cãntam noi cu Velu, cu Lali, cu tutã soia, ea eara ma njicã, nu eara solistã, nu earam solishti. Nu acãtsa ea s-cãntã. Noi cãntam cama cu silã. Nu dãdea di mãna. E, cãndu vini atumtsea, fu unã surprizã. A doua dzuã voi s-dzãc cã ea a avut parti, din fericire, di excursia atsea din 2001, cari eu o consider excursie inițiatică. Ghilimele, shi s-nu exagerãm, cãndu neasim tu locurli armãneshti shi fu ca un nheari. Shi di atumtsea, dit atsea excursii, s-completez la tsi dzãsi Alexandru, cãndu cãntai Anghela Pãltsi cu Frosina shi Olguța, cari una avea studiatã tu Romãnia, tuts plãndzea, inclusiv Chiratsa, nai ma multu. Deci, fu un moment di, ti mini fu tu bana mea, un di nai ma semnificativ moment, tuts plãndzea, iar la unã feticã cãnta shi noi tuts plãndzeam, si lãcrima. Ti tsi tora, minduescu cã shi tora tu Gãrtsii, nica n-ari, tora va suntu ficiurits cari au atsi berea, cari poati s-cãntã armãneashti. Ti elj eara lucru di nimindueari, un ficiuric s-cãntã armãneashti. Tu cãsãbã, tu... Ashi. Aurelia shi easti, acãtsã, di-am dzãc, acãtsã shi easti un momentu cari minduescu cã avu impact asupra ei, ãl cunuscu pi Maneca, pi Arghel, cãntitsli a lui, ma largu. Di atumtsea di cãndu nã ciudusim, intrã tu programlu a Pilisterlui, neprogramat, ca s-avem shi solishti, shi intrã, agiumsi unlu di solishti a Pilisterlui. Voi s-thimisescu prota aparitsii pi scenã cu Victoria Vlase, cari eara managerlu artistic. Shi iara s-neg ma largu, s-aduc aminti cã tsinuta pi scena armãnjlor nu exista, nu aveam armãnj cari s-aibã tsãnutã pi scenã. Shi Aurelia fu atsea cari, nu shtiu cum s-featsi, u nvitsã, u nvitsã Victoria Vlase, u nvitsã tsinuta ashitsi, cã aestã nu eara tsinuta armãneascã. Tsinuta armãneascã, cãndu neasim tu Gãrtsii shi tsinuta armãneascã ashi shidea elj, nu shidea ashi. Ma fu preluat. Tsinuta artisticã shi agiumsi ca un model, fãrã s-, ca shi evolueadzã lucrul, easti luat ca model shi promovat pisti tut, inclusiv, s-nu alãtusescu, tora agonja am vidzutã tu Gãrtsii un ansamblu în cari featili avea tsinuta ostentativã armãneascã. Cu mãna yii, cu mãna yii. Aesti lucri cari s-au faptã, cu islami s-au faptã. Tora, ma s-nu alãtusescu, cu ljirtari cã ti dãnãsescu, thimisescu cãndu vini parea di tiniri armãnj di Zidã, shi di-apoea Apostolia, feata cari ahurhi s-cãntã, tsi va s-dzãcã cã influentsãli suntu reciproce. Lucrili urdinã di aoa aclo shi interesant cã shi di la noi cãtã elj, pãn tu soni, shi aestã cã mutrescu pãn tu soni ca la unã urnechi. Aestã e un lucru multu mushat. Da. Cu ljirtari. A doua surprizã, shi acum nu shtiu în ordine cronologică, cãts anj shi CD-ul a fost scos? 2001. Da. Earai votat, nu? Nu. Nu, nu, nu. Ashi, un eveniment, eu consider un eveniment fericit, iarãshi, cãtse cã fu unã combinatsii di CD-ul atsel, Boatsea di anlu, Boatsea di aur, cãntitsi aleapti, tutã orchestratsia, fu un, cari armãni, ca s-armãnã un reper atsea, s-minduescu, tsi nã agãrshea. Treilea eveniment, prota ncurunari, eu am, cari minduescu cã s-cunuscurã pi la Pilisterlu, nu shtiu desi easti ashitsi. Total. George, s-cunuscurã pi la Pilisterlu, aproximativ. Da, shi nu. Da, shi nu. Dzãtsem ashitsi, partsial, fu un harauã mari. Da. Cã deadi ghini shi ansamblul Pilisterlu. Shi fu harauã complementarã, ti noi, ca eveniment, tu bana, nã hãrsim multu. Aoa ashtiptãm di la Aurelia shi alti, cariera artisticã, mi si pari cã u bãgã, conform traditsiei armãneascã, u bãgã pi plan secundar. Ari chiro s-u reabordeadzã shi aoa cariera pi aoatsi, pi albumlu armãnescu, ari di lucru multu, ashtiptãm s-ma creascã featili shi s-yinã aoatsi s-nã alumtãm pi tuti planuri. Ei, ori bãneadzã taifa, s-hãrseascã shi s-da ghini shi tu cãntul armãnescu. Haristo, Vane. Un dit scupadzlji cu cari s-adrã parea fu shi atsel si s-cunoascã tinirlji natural, nu mash prit ideea di proxenie, tsi va dzãcã cã fu unã intentsionalitati dinãpoi, lipseashti s-pricunushtem lucrul aestu. Mãratlu Oani s-mindui cã vahi ashi va s-cunoascã tinirlji armãnj ma normal, ma natural, va si s-veadã, va si s-ariseascã vãslia. Shi avem ma multi preclji tu Pilisterlu, doxa al Dumnidzã. Va nidzem niheamã ma largu, va mi tornu niheamã la excursia atsea dit Gãrtsii. Ta s-aduc aminti, iara un moment cari fu unã famã pãn tu soni. Agiumsim Aminciu shi nã adunãm cu Gheorghe Platai. Shi adrãm dzua atsea calea di Aminciu pãnã Amer. Shi seara, Aurelia nã cãntã Di Aminciu pãnã la Amer. Nu pot s-vã dzãc, Platari, mãratlu, cari eara, ti cari Aminciu eara bana lui, eara loclu a lui di amintari, aclo eara suflitlu a lui, cãt emotsionat eara shi idyea reactsie sentimentalã di plãngu. Thimisescu cã sh-nã dzãsi atumtsea cã Budica, cã nu shteam, nu para shteam tsi easti, shi eara unã numã di featã di aclo, dit regiunea atsea. Va ti pãlãcãrsescu s-dzãts niheamã di cãntic, ma s-ai chefi ma multu. Cãnticlu aestu easti ligat di Aurelia pãn tu soni, cãtse cã tu lumea armãneascã, el easti multu cunuscut prit interpretarea al Deciu Celea, unã interpretari masculinã, multu mushatã, ama stilul George Marcu cult. Aurelia cãntã altã soi, nu vidzui om s-ascultã cãnticlu aestu shi s-nu hibã emotsionat. Nica unã thimiseari cu aestu cãntic vini cãndu adrãm spectacol cu Pilisterlu, cu Ovidiu Ipantsã Ndãricã, vini aua shi mini fui niheamã cãrtit, ashi, cãndu si pãru cã ndreapsi lucrili niheamã pi agonii, superficial. Ama voi s-vã dzãc cã shidzu, ca shtii, nu shidzu unã sãhati, ma psãn di unã sãhati, tu chirolu atsel ndreapsim spectacolul shi ntribã, cãntã cariva mushat di voi? Noi aspusim Aurelia. Ahurhi Aurelia s-cãntã Di Aminciu pãnã la Amer shi atsel apufusi unã shi unã cã atsel cãntic va s-hibã tu spectacol. Shi va interpretarea atsea di la sala radio fu di neagãrshari, fu genialã, nu mi-afirescu di zboarã. Tsã si muta perlu. Vream s-ntreb cum lu nvitsash cãnticlu atsel, cã Eara tu vãcãtea anda vream, shi mini shi Ianula, vream s-nvitsãm cãt ma multi cãntitsi, în afarã di atseali tsi li shteam di njits, vream s-nvitsãm ma multi cãntitsi. Tora, vahi, tu atsea vãcãti minduii cã shi aveam shi cari s-mi ndrupascã. Eara tuts di anvãrliga tsi mi ndrupa cã pot s-scot tu migdani cu boatsea cãntitsi shi cãntitsi greali, cãntitsi cu interpretari niheamã ma dificilã. Shi tsi cara cã nu tuti cãntitsli tsi li cãntai nu eara uidisiti ti unã featã. Shi avem un sots tsi tora seara vini maxus, un sots multu bun, tsi tora seara vini maxus ti mini aoatsi, tsi nj-da shi nj-didea shi pistipsescu cã va nj-da ma s-ahurhescu nãpoi lucrul tu cãnticlu armãnescu, niscãnti crititsi multu buni. Shi tsi cara cã nj-dzãtsea cã eara cãntitsi tsi nu s-uidisescu ti featã, mini nj-u ded ndreptul. Aestu fu un di cãntitsli atseali, easti zborlu di Mihai Bushu, a curi haristusescu shi va-lj haristusescu cãti dzãli s-am ti tuti zboarãli tsi mi agiutã s-li nvets la cãntitsli tsi nu li shteam. Shi vini deadun cu isusita tora seara. S-mi tornu la cãnticlu aestu, cãftam s-nvitsãm cãntitsi, ma multi cãntitsi. Easti cãnticlu, lu aveam avdzãtã la Gicu Coadã, cu Ianula, lu aveam pãlãcãrsitã s-nã da caietlu tu cari sh-avea ngrãpsitã tuti cãntitsli tsi li shtea, lu aflãm aclo. Minduiam cã boatsea s-uidiseashti s-pot s-lu cãntu, ama zboarãli elj li shtea dupã ureaclji, nu shteam zboarãli multu ghini. Shi cãnticlu vahi shi nu ahurheashti shi. Anda agiumsim Aminciu, Gheorghi Platari, armãnlu Gheorghi Platari, eu mi minduii cã shtim, tini, nj-ari dzãsã vãrã cã shtim un cãntic di Aminciu pãnã Ameru, omlu s-cutrimburã anda avdzã, nitsi Vahi eara un cãntic tsi nu s-avea cãntatã di multsã anj, nu lu avea avdzãtã di multsã anj aclo. Nj-deadi tuti zboarãli dealihea, vinj, avui tihea s-pot s-lu imprim, s-lu nregistrez cu orchestratsia tsi lipsea shi ashi inshi, tsi inshi. Ti CD, cã agiumsim la zborlu di CD, di partea atsea di shasi cãntitsi, shasi Ianula, shasi mini, tsi li avem pi CD-ul di 2001. Înregistrãrli s-featsirã tu un studio profesionist. Shi cãndu spun studio profesionist, mi minduescu la garajlu la subsol dit curtea al Gicu Coadã. Ncljidea ushili, ficiorlji di la formatsii, tsi nã agiuta s-orchestrãm, ncljidea ushili, cãtse cã eara pi unã sucachi tsi eara multu urdinatã di amaxi shi lã si pãrea cã va s-easã pi fundal halatlu adrat di amaxi. Teta, mama al Gicu, tsãnea nipotslji ncljishi tu casã, tu dzuã di vearã, dauã dzãli adrãm di tahilima pãnã noaptea amãnat, tu dauã dzãli lu adrãm CD-ul, tsãnea ficiuritslji ncljishi tu casã, ta s-nu adarã halat. Anda scoasim tu migdani CD shi nã agiutã ti ficiorlji di la Steaua di Vreari, mini aveam multã pisti pi elj, cãtse cã Cristi Zica, Cristi Partala, easti ficiorlu tsi cãntã safe armãneashti. Lu shtii iholu safe armãneashti shi shteam cã va nã ndrupascã multu s-adrãm CD-ul cu orchestratsia tsi u vream noi multu. Nu s-amisticarã ficiorlji, nã adrarã orchestratsia ashi cum u cãftãm noi shi ahãt multu shteam noi. Cum vã spuneam, earam profesionisti shi noi. Shi atumtsea Gicu nã bãgã la dispozitsii studioul a lui profesionist. Shi anda scoasi, înregistrările adrati, li avea adratã Coli Caranica. Tãlje el, vahi tãlje amaxea, ficiuritslji, botsli a lor, shtea ficiorlu tsi s-adarã. Ama botsli s-duchirã cã eara autentice. Anda silighim CD-ul, s-avdza impecabil, în comparație cu condițiile în care știam că lu adrãm noi. Ashi cã lucrul bun easi shi ashi, anda vrei. Unã strofã? Di Amiciu? Vream s-vã dzãc cã iara thimisii un lucru, anda s-mãrtã Aurelia, sigur, aveam arada atsea s-cãntãm, s-yinim cu parea s-cãntãm. Ama loai shi eu curai niheamã shi nu shtiu desi tsãn minti, ama tsã cãntai eu, atsel cari nu para shtiu s-cãntu, tsã cãntai la numta ta, Di Amiciu, cã aveam tu unã variantã, sigur, dip pseftã. Fu cama unã ashi di formã di tinjiseari ti cãnticlu cari cãntash ahãt mushat shi cari emotsionã ahãts armãnj. Pots s-nã dzãts niheamã di el? Va vã dzãc, easti un cãntic tsi nu pot s-lu cãntu din padi, cãt eforturi va s-fac, mash unã strofã, nu lu am cãntatã di... Di Aminciu lele, pãnã mero, budica-nj s-zburãscu tini ca un lucru dit chirolu cãndu eara ministerlu atsel veclju. Shtits cum easti, omlu adarã lucrili ti mirachi shi niscãntiori s-mindueashti s-aibã shi tsiva hãiri dit lucrul cari lu adarã. Shi ashi vini pirazmolu, tentatsia, atsea ta s-amintsã niscãntsã prats cu atsea tsi shtii. Shi doxa al Dumnidzã cã nã afirim niheamã di pirazmolu, lu avum pirazmolu aestu, vahi easti ma multu la aeshti nitslji di tora, cã mãratslji easti altã turlii di banã. Ama voi s-vã dzãc cã tu chirolu atsel, atsea tsi arnisi, cari negã nai ma multu lucrul aestu, fu Aurelia. Ea fu contra, dip contra, s-nidzem s-cãntãm contra prats, i s-ishim tu migdani ti prats. Shi nu va s-agãrshescu vãrnãoarã lucrul aestu, cu tuti cã unãoarã i dauã ishim shi ti prats, ama dip tangentsial, Aurelia nu vini atumtsea maxus, aestã mi arisea la ea shi cãndu eara contra, vrea s-da un semnu cã nu-i lucru ambar, n-adra halat, ama dzãtsea atsea tsi mindueashti. Shi calea atsea di arnisiri shi di prats, unã atitudini pãn tu soni nu mash antimaterialistã, ama eara zborlu pãn tu soni ti tinjia cãnticlui. Tinjia cãnticlui nu poati s-aibã ligãturã cu pratslji. Mi ducheam niheamã cãbati, mini mindueam cã shi ficiorlji lipseashti s-aibã shi unã niheamã shi harauã. Neasim colindi dauã ori, prota oarã pratslji cari s-adunarã nu agiumsirã la ficiori, furã ti stranji, shi ashi s-adrarã stranji, deftira oarã apufusim si s-ducã la ficiori. Vream s-ti ntreb ti lucrul aestu shi nica nãoarã s-tinjisescu atsel purtati cari nu mash cã eara armãnescu, ama vahi ti atsea parea avea, nu shtiu cum s-dzãc, aminta vreari la oaminj, cãtse cã eara un purtati cari eara niheamã largu di sinfer, di interes. Pots s-nã dzãts ndauã zboarã cum fu, nu nã zburãm ti lucrul aestu ninti, vream, cum tsã aduts aminti lucrul atsel shi di iu yinea negarea atsea shi atitudinea aestã ta multu mushatã shi normalã? Yinea di praxea di acasã? Mini mi shtiu ca, eara shi di arshini, ca unã persoanã, ca un om tsi ma ghini nu zburãscu. Nu voi s-alãtusescu ti canã. Shi ti pãlãcãrsescu s-nu zburãm lucrul aestu. Bun, dzãsh. Nu voi s-cãrtescu pi canã. Am minduearea mea tu lucrul aestu shi nu voi s-cãrteascã canã. Ti pãlãcãrsescu. E, ok, ghini, dar dzãsh shi eu lucrul aestu. Di aoa s-veadi cã nu regizãm tsiva. Mash un zbor va s-grescu ti lucrul aestu. Unã easti s-ti duts, s-ti cãliseascã la unã numtã, la unã aradã shi s-cãntsã un cãntic ti tinjia a numtãljei shi altã easti s-hii pãltit ti lucrul aestu. Ca featã, mini minduiam cã nu. Shi tu atsea vãcãtii cu Pilisterlu, s-ti pãlteascã, tora lipseashti s-videm tsi easti dealihea, la tuti numtsãli, la tuti arãdzli, atselj tsi cãntã suntu pãltits, suntu atselj tsi s-dzãtsi lãutari. Mi minduiam tu atsel chiro shi nica am idyea mindueari, nu puteam s-him tsi s-dzãtsi atsea lãutar. Ma s-nidzeam, earam pãltits ti actul tsi lu adrãm, minduiam cã noi adrãm un act di culturã. Shi shtiu cã adram un act di culturã, cultura nu s-pãlteashti cu pãradz. Ma multu nu voi s-... E, shi pãn tu soni aestã fu shi apofasea ti numã, Pilisterlu, cã pãn tu soni dada lji dzãtsea a featilei s-ia araftul cã ari zãnati bunã, s-ia cãrbunarlu cã ari zãnati bunã shi ari pãradz, s-ia picurarlu cã va s-bãneadzã ghini shi feata pãn tu soni dzãsi cã ea va tãmpãnarlu, cã aclo eara inima a ljei. Aoa fu iuva dinãpoi ratsiunea ti cari aleapsim shi numa aestã. Vream s-dzãtsem nica niheamã tsiva ti Pilisterlu, va-l pãlãcãrsescu George, nicuchirlu ali Aurelia, s-dzãcã ndauã zboarã cum u cunuscu Aurelia. Shi fatsi ti aestã ma tinirlji, atselj ma tricuts lji pãlãcãrsescu s-hibã ma, s-nu bagã ahãt oarã la lucrul aestu. Mindueam ma multu la tiniri, cã easti interesant lucrul aestu. Da, cum s-dzãc, cum u cunuscui Aurelia? Mini nu aveam tsiva cu armãnamea pãnã s-cunoscu Aurelia. Aveam niscãntsã sots bunj shi soi cu mini, tu idyiul loc iu bãnam. Shi elj dzãtsea daima, mini aveam un armãn, nenea Nelu, di la cari am cumpãrat caseti. Eara George shi George Zori. George shi Zori shi Mitici, di la Pilisterlu, poati lji shtits. Shi daima dzãtsea, hai cu noi, hai cu noi, s-neam deadun. Shi tut dzãtsea, cã va neam la un... S-adra niscãnti baluri pi vremea atsea, a noastrã, s-dzãtsem ashi. Shi neshu mini unãoarã cu elj, aclo u cunuscui Aurelia, prota searã, shi prota, apoia ahurhii, domnul, tu itia atsea fãcãti s-ãnregistra CD-ul, featili, Ianula cu Aurelia. S-uidisi chiar un di dzãlili cãndu s-dutsea s-ãnregistreadzã CD-ul, mi adunai cu eali la bloc, la Aurelia, mi loarã cu amaxea shi tsãn minti cã nidzeam. Shi la un moment dat eali eara, nu shtiu dacã vã tsãnets minti, Ianula sau tini, Aurelia, avea un trast, mă rog, un trast cu tsiva mãcari, sucuri shi mi mindueam, tsi nj-dzãts, cã avem, dar nu spunea featili, shi earam ashi, adicã mi mindueam tsi s-ntãmplã. Da, nu shteam. Shi di atumtsea, cu eali, eara multu bunã soatsã cu Zorilena, unã featã, shi nidzeam la noi tu bloc. Bãnam shi eu shi, da, shi atsea nã cunuscum, ishim ma multsã sots shi vinim la Sutsata aua. Nu eara, v-am adunat unãoarã la Școala 24, vã sprãyinghii shi apoia vinim aua. Shi ma multi... Nu va s-spunã cã nu ma, nu, zburãm ma ninti shi tsi voi s-dzãc cã ti mini easti nai ma bun lucru Pilisterlu. Shi cã vinj aua, cã cunuscui lumea nauã, cã suntu, cã him di atumtsea, cã, cum videts, avem shi featili shi taifa cu noi deadun shi cã bãnãm cu socrii, mini shi Aurelia cu pãrintsãlj. Shi dzãc lucrul aestu la tuts tinirlji di tora cari yin la Pilister, nu mash ca s-yinã ti pãradz, ti nipãradz, nu ma ari importantsã, dar s-yinã shi ma s-hibã multsã di elj cari s-hibã deadun, easti mari vreari. Shi mi hãrsescu di aestu lucru, cã dupã noi furã multsã, nu chiar multsã, dar furã ficiori shi feati di la Pilisterlu shi nu mash, cari s-cunuscurã shi chiar s-adrarã taifi. Shi un lucru bun, dzãc mini. Cred cã nai ma bun. Shi aestã cari s-dzãc, cred cã e un lucru taifi. Niscãnti ori ashi s-fatsi, cãntitsli pot s-toarnã tu lumea armãneascã oaminj, tsi vahi nu, nu shtiu, multsã di noi, vahi nu, ligãtura noastrã cu lumea armãneascã ari turlii, turlii di exighisi, di explicatsii. Niscãnti ori shi cãnticlu poati s-hibã unã ligãturã, atumtsea, dar nu ti ashteptsã. Vream s-lu alavdu George ti un lucru. Ti normalitatea lui shi pistipsescu cã Aurelia tamam di aestã avea ananghi, di un om normal, di un om cari s-hibã di aradã tu sensul atsel multu bun. Cãtse cã bana exceptsionalã easti un piriclu, bana normalã di aradã, atsea easti atsea interesantã. Tora vream s-zburãm ti nica, zburãm niheamã multu shi nu cãntãm. Vream s-ti pãlãcãrsescu ninti Ãl cãnta dada, baba Piha, sau Santa al Toni. Mash cam un lucru vream s-puntez, naima multu boatsea ali Ianuli sh-adutsi cu boatsea ali dadi. Dada cãnta shi cãnta multu apridiunat. Vahi di aclo tinjia tu cãnticlu tsi-l cãntãm, em mini, em Ianula. Shideam pi un munti njilãos, mutream shi n sus, lele, mutream shi n ghios. Mutream shi amarea cum sh-arca, mea chimã ta, lele, cum sh-amina. Aclo sh-avea 50 di furi, 50 di furi, lele, tuts capidanj. Ma un alantu s-acãcea, mea greashti aushlu, lele, di iu shidea. Tãtsets, lai gioni, nu vã ncãceats, cã lumea sh-fatsi, lele, sh-bunãtets. Nsoarã ficiorlji oarfãnj, sh-mãritã, lele, feati oarfãnj. Vream s-zburãm tora ti un lucru tsi pistipsescu cã angreacã multu shi cari alãsã tor dinãpoi. Easti zborlu di chirolu cãndu fush dascalã ti ficiori armãnj la Sculia 39, furã, nu-lj misurai, furã dzãts di ficiori cari nvitsarã armãneashti di la tini, shi ma multu di ahãt, bãrnul atsel, nu mash cã nvitsã armãneashti di la tini, ama s-apucheshti di cãntic, dascala cari cãntã easti, cum dzãc, naima bunã cali cãtã limbã, cãtse cã vahi cãtã limbã n-ai ahãtã mirachi, ama la cãntic njitslji apãndãsescu multu, multu ma ghini. Shi atselj ficiori, nu mash cã shi adzã au mirachi ti limba armãneascã, ama aproapi tuts avurã ligãturã cu Pilisterlu di apoa, furã bãrnurli cari vinirã ma amãnat tu parei. Va s-zburãm ti chirolu aestu, tini fushi dascalã shi ahurhishi, shi aestã fu prota ta zãnati? Di cãndu earai studentã? Bitisii 26 anj, e. Shi earai dascalitsã di englezã. Earam dascalitsã di englezã, earam em studentã, em predam, nvitsam ficiuritslji, ti sculia armãneascã paplu Santa shi lali Oani lipsirã multu, vinirã paplu, mi avea nipoatã shi zburai di autoritati ma ahonja, vini, nji dzãsi ndreptu, va s-predai la sculia armãneascã, vã spun cã nitsi nu dishcljish gura s-dzãc cã nu, cã nu am oarã, cã nu pot, cã nu va mi ariseascã, nu shteam, nu aveam cãrtsã, eara dip tu ahurhitã, ama mash cã vini shi nji dzãsi ndreptu, vrei, nu vrei, va s- Vasi, dascalitsã la sculia armãneascã, s-nchisim lucru, noi vrem s-nchisim lucru. Nu, nu dzãsh nu. Arshinea eara ma nsus di tuti. Fu unã euforie. Aestu, minduescu, un momentul di euforie, nã udea di mãndreptu. Ama di pisti tut nã ndrupãrã cu cãrtsã, pitricurã abecedarii. Di Custantsa. Di Custantsa, neasim, featsim unã cali Custantsa, nã adunãm cu dascalitsili di aclo, da, Mioara Gospodin nã ndrupã. Lucrili, noi ahurhim shi lucrili s-ndridzea pi sãmbãtã, s-tritsea. Cathi sãmbãtã nã adunam, lj-adunam ficiuritslji dauã sãhãts. Aveam dauã grupi, unã grupã di njits, a njia nj-deadirã grupa di ma mãrli, cãtse cã la grupa alantã eara Marilena prota shi di-apoea Aurica. Marilena, e. Vinirã arada, arada di nã vidzurã, di videa tsi lucru adrãm noi, vinirã em Chira, em Matilda, em domnul Platari, di Gãrtsii, domnul Lascu, inspectorlu Lascu, cari nã ndrupã multu. Ficiuritslji yinea, tu vãcãtea atsea tricurã Shi Dina Cuvata di vinirã. Shi Dina, tuts nã pitricurã, am cãrtsãli nica, nã pitritsea, pi cathi om tsi urdina, tsi yinea dit Machidonii, nã pitritsea cãrtsã, s-avem material, s-avem bazã. Un lucru multu interesantu, nvitsam deadun cu elj, eara lucri tsi li nvitsam deadun cu elj. Shteam s-ghivãsescu, shteam s-zburãscu, ama vinerea di seara, cã earam, cã nu earam armasã, ndridzeam tsi va s-zburãm mãni. Shi cã mini yineam la Pilisterlu tu idyiul chiro, ficiuritslji nã minduim s-adrãm unã parti dit spectacollu tsi yinea tu unã primvearã, un spectacol, shi vidzui cã ficiorlji nu shtea s-gioacã, va lj-bãgam tu spectacol, ama poezii, lumea s-aurashti cu poezii. Itsi tsãni di poezii, armãnjlji a noshtri nu aravdã. Shi ahurhii tu holu a shcoalãljei, nvitsam, adram maxus di ore di giucari. Aclo nvitsarã shi nji spusirã, dapoaia agiumsirã la Pilisterlu, nvitsarã cu mini Paidushca, cu mini Shtraca, cu mini Samiotisa shi dapoaia agiumsirã tu Pilisterlu, adrarã. Atseali furã bãrnurli di dinãpoi di la Pilisterlu, cari furã matitadzlji, elevlji a tãi di la sculii. Ti atselj tsi nu shtiu, sãhãtsli s-tsãnea la sculia 39 di Colentina. Vream s-u pãlãcãrsescu Chiratsa, tsi avu un rol important tu chirolu atsel, s-nji dzãcã dauã zboarã ti cum s-adrã lucrul atsel shi cum, sigur, eara solutsia nai ma lishoarã, Aurelia, cã eara unã solutsii din casã, ama... S-fac unã corecturã. Ashi. Rol important. Nu la voi. Rol acest, adicã... Platari. Nu voi dzãc cã avui rol important. Nu voi dzãc cã avui rol important. Deci, shi prota voi s-dzãc shi eu tsiva di Aurelia. Cã eu mi mãrtai shi cãndu mi mãrtai, iar Aurelia avea 6, 7, earai 74. Da. Shi Mita, fendi, fatsi observatsii, jur cã trebuia s-dzãc fendi, nu putui s-dzãc shi dzãc a Mita cã dipriunã li adutsea, shi pi Aurelia shi pi Doda, cathi dumãnicã sau di sãrbãtori, yinea. Shi di-atsea pot s-dzãc cã pi Aurelia, ninti s-am ficiurits, pi Aurelia shi pi Marushca, mai ales, pi Marushca, shidea tutã dzua la noi, nã aflam aclo. Deci nj-arcai vrearea ti copii, ma multu prota pi eali, dapoaia pi a mei, shtii? Shi di-atsea s-nu s-cãrteascã ficiorlji a mei, ma multu li vrui pi eali, prota cã li aflai. Shi, da. Shi dapoaia pot s-ma dzãc ca shi un corect, dzãc mini cum u cunuscui mini pi Aurelia, ahãts anj di dzãli, pot s-dzãc cã ti atsea yinea dipriunã shi u cunoscu. Aurelia ari unã fortsã. Deci nu easti cu vederea atsea fortsã fizicã, ari unã fortsã interioarã, cari nu pot s-dzãc cã easti di praxi. Deci nu easti unã chestii di praxi, easti chestii di datã. Deci ti amintsã cu ea shi la ea Aurelia easti da, nu, nu suntu lamentãri, nu pot s-dzãc cã, nu pot s-dzãc cã n-am, nu shtiu. Dacã lji dzãts un lucru, lu adar sau nu lu adar. Shi lucrul aestu pot s-dzãc cã eu, cari eram ma mari, mi ducheam inferior, adicã shteam cã nu pot s-escu ca ea shi chiar mi formai ma multu, shi dupã, cã eu shi dzãc, omlu s-formeadzã shi dupã oaminjlji di anvãrliga lui, cã-i ma mari, cã-i ma njic. Eu ashi dzãc, atsel cari va s-, eu una ashitsi, pot s-dzãc cã am ahtari di la ea. Shi pot s-dzãc tora cã easti aoatsi, cã nj-ahtari pi Ianula shi pi Alexandru. Deci, tu perioada atsea eram anguvats tu lucru, cum dzãtsi, putursits tu lucru. Shi chiar s-ocupã di elj, chiar Alexandru dzãtsea, „Mã, Todi, dzãc cã easti profesor la shcoalã. Tut atsea nu, dar atsea nu fã.” Shi tora lã easti ghini shi pot s-dzãc cã recursul easti multu prea multu. E tsiva shi di la suflit la suflit shi nu pot s-dzãc cã trebuie s-lji mulțumesc, dar easti unã chestie cari easti di ducheari shi tsi nu, zboarãli nu sh-au loclu aoatsi. Shi tora cã adusi zborlu shi di excursia atsea, di tu 2001, fu tsiva shi tsi, deci, ti noi cari him tora tu, shi tini, shi Piceava, shi Aurelia, shi Oani, cari neasim aclotsi, în afară de faptul că noi, cari him sãrbeanj, aveam legãturã cu armãnjlji dit Machidunii shi nã dishcljisim cãljurli din 91, aoatsi fu un alt, ca hãshti, ashitsi. Nã deadi unã altã încredere cã ari ti tsi, ashi cum adrãm noi, cum putem noi, shi cu cãceri shi cu opinii diferite, nu suntu cãceri, suntu opinii diferite shi nu putem s-agiundzem pi unã cali, cã e calea multu largã, a noastrã, calea armãneascã, e multu largã shi ca s-pots, him asprãndzits pi ea, nu putem ti atsea s-agiundzem la un numitor comun. Shi atumtsea shi Aurelia, tut ashitsi, avu un rol important. Shi ca s-agiundzi la shcoalã, vinim dapoaia, cãndu fu tut ashitsi, 2000 oaminj. Tora cã lu acãtsai shi pi el aoatsi, s-dzãc, pot s-dzãc cã el yinea la noi shi dzãtsea. Shi mini hiu unã, nu shtiu, easti natura mea, felul a meu, ashitsi, dinãoarã, cum s-dzãtseam, oare? Ti vãryeam, nu cã ti vãryeam, mi revolt. Eu hiu unã persoanã cari mi revolt dacã nu nj-easi tsiva, din acali. Shi dapoaia aduchescu, achicãsescu shi easti altu tsiva, mi limpizescu, cum dzãc eu, shi pot s-neg ninti, indiferent di obstacole, deci nu contează. E, shi atumtsea, oaminjlji prota cãndu nj-grish tu Gãrtsii shi atsea, fu unã revoltã shi pãnã turnãm, di unã stãmãnã, e, shi dapoaia pot s-dzãc cã tut tsi adar, nu adar, shi adar, shi mi implic ashitsi, pot s-dzãc cã u adar, nu cu suflitlu, cu tut suflitlu shi cã easti ananghi, s-shtits. Cã easti ananghi shi cã multsã di armãnj di-a noshtri au ashteptãri di oaminj cari apufusirã s-implicã tu lucrul aestu armãnescu shi cari urdinã preoatsi. Vahi nu easti chiartiri di timp, s-shtits, nu easti chiartiri. Dar vã dzãc cã shi ficiorlji cari forma Aurelia shi pãpãnjlji cari yinea la shcoalã cu Aurelia. Deci eara oaminj cari yinea pi hor aclotsi, au multi ashteptãri shi mirãchi, cum dzãtsem noi. Mirãchi, naca, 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 s-aleagã shi s-easã tsiva. Pãnã tora nu ishi. Mari lucru nu ishi, ma easti nica frimtarea atsea. Deci nu tuts nã frimtãm, s-adrãm, cum s-adrãm, cum s-fãtsem. Nu avem un program, un proiect, nu avem nica cã vahi ashi easti lucru, nica nu agiumsi nica oara. Iar cã dzãts tini cã andrupãi shcoala sau tsi andrupãi, intrai deja cu multu, shi entuziasm. Nu, fu shi unã parti practicã la cari agiuta. A, bine, deci, practicã easti pentru cã nicuchirlu a meu easti un om cari discurcã shi aminti niscãntsã pãradz. Shi dacã mini am dzãsh cã apufusii cã easti zori aoatsi ca s-adrãm, nu. Shi achicãsii, achicãsii cã shi tuti lucrili, shi tora, shi ma ninti, shi totna, shi tuts soia, neamurli sau aesti cari adrarã, s-adrarã cu implicare materialã, nu mash cu implicare di vreari shi di aestã. Cã ashi easti, ashi dutsi lumea, ashi dutsi, altu fel nu, altu turlii nu s-poati. Shi ti atsea cã atumtsea cã dzãts cã andrupãi financiar, s-adrã un contract de colaborare pe un an de zile, pi firma noastrã, featili loarã niscãntsã pãradz shi adzã, ma s-am posibilitatea, Shi da, tsi va s-plãtim, nu mash mini, shi altsã. Dar nu aveam dãscãlitsã, aestã easti. Deci nu mai putem s-avem nica unã Aurelia. Vahi fu shi atsea tsi dzãtsi Aurelia, eara shi unã hãshti atumtsea, un entuziasm, cari adzã vahi nu mata easti, nu shtiu. Nu, nu, nu easti, n-avem dascali. Totul porneashti di la un om cari s-adunã. Deci nu easti. Ti amãrtii easti cã avem multsã dascali, profesori, tsi intrarã tu zãnatea aestã shi sh-u-tsãnurã cu tut truplu pãltãri la lucrul armãnescu, mãcar dzãc cã s-yinã s-ndrumã tsiva, dzãc cã, mãi, vrets s-obtsãnets vãrã lucru, tsiva. Ashi easti calea în învățământ, că sunt niște porți, căi la care poți să ne deschizi, nu. Deci nu achicãsescu cãtse. Că înseamnă că nu au vocație de dascăl și adarã unã meserie că e mai ușoară, că e tsiva, eu știu. Eu muabeti s-avui shi cu doamna Mariana Bara la Moscopole. Shi fui tut ashi, tsi mi-artai revoltatã shi indignatã shi nji dzãsi, tini tora va tsã aduts shi la mini. Deci, nu shtiu, la tini, la tutã lumea fac, cã mi se pare cã dacã ti badz tu un zãnati, ai unã meserii, unã di-atsea, fã domeniu, cu suflit, fã cum lipseashti. Di-atsea dzãc cã nu shtiu tsi pot s-ma dzãc despre Aurelia. Pot s-dzãc cã ea va s-toarnã. Lipseashti shi lucruri, cã eu shtiu cã easti un om, adicã ca un program. Ea easti programatã, shtii tsi ari di fãcut. Deci eu nu mai vidzui, deci ti atsea dzãc cã nu-i di urnimii sau ashi tsi. Ea ari natura ei. Cum? Cãndu va s-bitiseascã programlu, cã e programatã. Ea shi shtii tsi ari di adrari, cãndu va s-hibã, ashi tsi, ea va s-yinã shi ashi eara. Aurelia sh-alãsã zãnatea aestã di dascalitsã, intrã tu unã lumi, nu shtiu cum s-lji dzãtsem, niheamã complicatã, di asigurãri? Asigurãri. Asigurãri di banã. Di banã. Ai nostalgia di chirolu cãndu earai dascalitsã? Da. Am nostalgia. E faptã di ficiuritsã, e faptã. Ari tsiva. 3 anj di dzãli, tu dzua di 15 di yizmãciunj, cãndu ahurheashti shcoala, nu neshu la lucru. Cãtse cã shteam cã va s-ved bãgãili di ficiurits imnãndalui cãtã sculii shi va hibã multu greu. Minduescu cã alãsai, nu, tora nuna mi cunoashti multu ghini, ti atsea cã criscui cu elj. Anda earam dascalitsã di limba englezã shi di anda s-tihisi, cunuscui George, yinea oara s-lipseascã s-adrãm casã deadun. Nu aveam oarã ti tsiva. Aveam meditatsii, multi meditatsii aveam, nu aveam oarã ti tsiva shi atumtsea minduii, tãljai, dzãsh cã vrearea mea, di anda mi shtiu, vream s-hiu dascalitsã. Dascalitsã tu sculia primarã di prota clasã, tu a patra, avui unã armãnã, eara armãnã di la noi, din hoarã. Easti, va s-fac unã parantezã shcurtã, cãtse suntu multi lucri. Mini zburam armãneashti, di acasã zburam armãneashti. Baba cu paplu, mama cu tati, mash armãneashti mi zbura. Nvitsai s-zburãscu mucãneashti pi sucachi, anda mi agiucam cu ficiuritslji. Avui tihi cã doamna nvãtsãtoare, doamna Costea, nu nj-interzisi, eara armãnã, vahi shi mi achicãsea, nu nj-interzisi, nu nj-dzãsi s-nu zburãshti armãneashti. Mini earam tu clasa a patra shi bãgam tu compuneri nica zboarã armãneshti. Nu nj-ari tãljatã canãoarã s-nji dzãcã nu zbura armãneashti. Vedz cã nu zburãshti corect limba românã. Idyiul experiment lu adrai shi cu featili a meali. Kira nu zburashti ici mucãneashti, Ianula pãnã la 4 anj, anda u deadim la grãdinitsã, nu zbura ici mucãneashti, mash di la desene animate, di pi sucachi. Kira u zburãshti mucãneashti shi apãndãseashti armãneashti, nu putem s-u dãm la La grãdinitsã, va u dã la grãdinitsã, va nveatsã niscãnti zboarã armãneshti shi pi ficiuritslji di la grãdinitsã. Shi s-mi tornu, lipsea s-adrãm, s-am oarã ti taifã, shi atumtsea tãljai lucrul, dzãsh, va s-alas, adrai 9 anj di nvãtsãmãnt, nj-feci chefea, fui shi dascalitsã, lucru tsi-l vream s-hiu di anda earam njicã, shi dzãsh, nu, va s-adar unã alãxeari, va s-alãxescu, agiumshu tu asigurãri, tu asigurãrli di banã. Ninga lucrul iu aveam, iu nidzeam la lucru, eara un liceu shi mini alãsai tu anlu, cãt fui dascalitsã, plãcãrseam directoarea s-nu-nj da clasã la dirigentsii, ti tsi cã shteam cã va mi leagã di loclu atsel. Aveam tu nãeti s-fug di dascalitsã. Tu anlu tsi nu aveam apufãsitã s-fug, mi lo di unã parti, tu ahurhita anlui, ninti di, tu agustu, tu bitisita agustului, shi dzãsi: „Nji pari arãu, nu am a curi s-lji dau clasa di englezã intensiv, va s-ljei dascalitsã, va s-ljei dirigintã.” U duchii multu greu lucrul aestu, cã shteam cã 4 anj di dzãli nu pot s-ljau apofasea s-fug din nvãtsãmãnt, lucru pi cari cãt lu aveam minduitã s-lu adar. Nj-aflai, fu momentul tsi nj-deadi un, loai puteari s-fug, nu ma aveam tsi s-adar aclo, lucrili s-mintea, ficiuritslji eara cum agiumsirã tora, mi minduiam di atumtsea cã va s-agiungã fãrã tinjii, mini hiu unã turlii di justitsiar shi shteam cã nu va s-pot s-aravdu aclo. Shi nj-aflai la unã companii di asigurãri shi plãcãrsii directoarea, dupã tsi nji spusirã cã va mi lja, plãcãrsii s-mi alasã s-bitisescu anlu, s-nu alas ficiuritslji tu mesea di an, s-lji alas tu shcurtu, elj nj-avea gritã tu shcurtu, shi u plãcãrsii s-mi ashteaptã pãnã tu bitisita anlui, s-nu-lj alas. Lj-alãsai, ama tu yizmãciunj nu putui s-neg la lucru, tu 15 di yizmãciunj anda ahurhea sculia, shi nica 2 anj di atumtsea nu nesh. Tora, Ianula easti tu prota clasã, la clasa întâi, shi u dush la sculia iu predai mini 9 anj. Soatsãli mi ashtipta shi mi ashtipta ntribãndalui: „Va ti tornji di unãoarã cu feata?” Nu mi tornu di unãoarã cu feata. Sigur, aestã easti un pirmit, shtii, mobilitati, ti flexibilitati, niscãnti ori, va, lipseashti s-alãxeshti tsiva tu banã. Vream s-zburãm ti un lucru tsi nji pari multu interesant. Tini alãxish multi di unãoarã, ti mãrtash, alãxish di-apoea lucrul. Prota alãxii lucrul, da. Bun, nu adar cronologie, tora va. Shi agiumsi chirolu s-alash shi alanti lucri cari tsãnea di parei, sigur, tuts li alãsãm pãn tu soni cã pareia s-alãxi. Vream s-ti ntreb ti tsiva, cã shtiu cã easti ashi, nu shtiu desi ai chefi s-zburãm ti lucrul aestu. Eara multã hãshti, aestã duchescu shi eu, anjlji atselj, 99, 2000, 2001, 2002, dealihea fu multã hãshti, multu entuziasm. Tuti pãrea cã pot s-hibã adrati, niscãnti furã adrati, ama nu ti multu chiro. Di-apoea, cathi un di noi ahurhi s-veadã cã atsea nu-i cum lipseashti, cã atsea nu-i cum undzeashti, cã tadi zburashti multu shi n-adarã tsiva. Shi iuva tu inima la tuts noi s-alãnci dezamãgirea, cari fu shi la tini, hiu sigura di aestã, shtiu lucrul aestu. Shi aestã fu unã dit furnii cari ti cãndãsi, sigura cã furã shi alanti, shi familia, shi bana, ama shtiu cã shi aestã fu parti dit trãdzearea ta, s-dzãtsem, niheamã nãparti. Sigura cã suntu featili ma ndzeanã di itsido lucru shi fumealja easti ma ndzeanã di itsido lucru. Pots s-nã zburãshti niheamã ti atsea dezamăgire tsi u avushi tini shi cari u avem multsã di noi? Lipseashti s-him realishti shi s-videm lucrul dealihea, itsi foc ardi shi s-bitiseashti. Mini ashi achicãsii tsi s-featsi, aestã nu va s-dzãcã cã foclu nu putem s-lu aprindem diznãu. Shi cã tsi vidzui tu anjlji di ma nãpoi, doi, trei anj, minduescu cã va s-ahurheascã iara unã perioadã, un vãcãti cãndu va s-easã iara tu migdani lucri buni. Tsi dzãc? Da, ma s-ai chefi, nu zburãm. Nji si pãru cã pãi, lji dau ndreptul. Eu nu am tsiva ti chireari canãoarã, nu, nu di aestã nu voi. Nu voi s-cãrteascã canã. Ama atselj tsi suntu aoatsi, nu au ti tsi s-cãrteascã, cã nu easti zborlu di elj. Anda s-promoveadzã non-valoarea shi valoarea easti datã di unã parti, nu tsã yini ghini. Shi atãt. Shi atumtsea aduchii cã easti nai ma ghini s-mi trag shi ma ghini fu. E, ashi pistipsii shi eu atumtsea cã dezamãgirea fu parti di trãdzearea ta nãparti. Ninti s-u tindem muabetea ma largu, vream s-ti pãlãcãrsescu s-cãntsã tsiva, s-nu zburãm ma multu di cãt lipseashti. Tsi-nj vidzurã oclji, nã lilicea roshilea, da, da, mea, tsi-nj vidzurã oclji, nã lilicea roshilea, manãlea. Nã lilicea roshi, roshi sh-tamirgeanãlea, da, da, mea, roshi sh-tamirgeanã, naltã sh-cafidanãlea, manãlea. Naltã sh-cafidanã, tru gãrdinã sh-seanãlea, da, da, mea, naltã sh-cafidanã, tru gãrdinã sh-seanãlea, manãlea. Tru gãrdinã sh-seanã, cum s-nji fats, Medoculea, da, da, mea, cum s-nji fats, Medocu, lilicea soaroculea, manãlea. Lilicea soarocu, Crushuva s-duculea, da, da, mea, Crushuva s-ducu, pit firit soaroculea, manãlea. Pit firit soarocu, cioni soarãdzeascãlea, da, da, mea, cioni soarãdzeascã, feati s-isuseascãlea, manãlea. Zburãm ti CD shi vream s-aduc aminti aua un lucru tsi lu adusi aminti Shoane. Atsea cã ai unã borgi, borgea atsea ta s-armãnã un tor dinãpoi, s-armãnã cãntitsli aesti bãgati pi unã ploaci iuva. Shi ma s-adari lucrul aestu, va s-aibã hãiri ti multsã oaminj. Zburãm ti ma multi ori ti lucrul aestu shi am nãdia cã va lu adari. Vream s-zburãm tsiva ti, shi aestu easti un lucru cari minduescu cã mini mi ariseashti multu la tini. Nji dzãseshi daima cã numata hii idyea, cã truplu s-alãxeashti cãndu amintsã, numata hii nitsi sigurã pi boatsea ta. Vream s-dzãc cã tamam aestã u adarã Aurelia ma umanã, tu thesea di cãntãtoari, shi tamam aestã mi ariseashti la tini, shi frixea, shi emotsia, shi nesiguranța. Suntu parti di tini, di cãntarea ta, shi, pãn tu soni, aua e mushuteatsa, aua, dupã minti, shi aestã easti parti di cuveta ta, tamam lucrul aestu. Di iu yini, cã ãnj pãrea niscãnti ori cã ti lua tutã frixea ninti di un spectacol. Di iu yini? Ashi normal, ashi nji pari a njia cã e normal. Ama mindueam cum, cu ahtari boatsi s-ai frixi. Ashi mi feci. Ashi, nu pots s-adari un lucru bun. Mini vream s-cãntu nai ma ghini, anda mi alinam aclo. Calitãtsli vocali nu pots s-li badz, s-li scots tu migdani, ma s-nu ti pidipseshti. Mi pidipseam multu di multu shi mi pidipsescu shi tora multu di multu. Ama nu pots s-adari un lucru bun fãrã s-ducheshti frixea aestã, nu va tsã easã. Shtiu cã anda ti pidipseshti multu, atumtsea... Nu shtiu, ama aestã da shi tensiune emotsionalã. Frixea atsea di dininti shi tsi easi. Vrei s-adari un lucru bun shi mini totna vrui s-adar cãnticlu armãnescu, nu vream s-es tu migdani shi s-aspargu cãnticlu. Vream s-dzãtsem dauã zboarã, cum tu soni, ti tsiva cari easti un semnu ti turnarea ta nãpoi. Calea tsi u fãtseshi Scopia aoa shi un an, atsea cã earai tu festivalul Fãntãna di Marmurã shi cãntashi aclo. Ma s-ai chefi s-nã dzãts cãnticlu di aclo, e niheamã di el. Tsi fu iara ti noi unã revelatsii, pot s-dzãc cã easti, dupã Lia Minciu pãnã la Ameri, easti nica un semnu, easti un cãntic, nu shtiu cum lu adrã, poati s-nã dzãts dauã zboarã ti omlu cari lu adrã, ama scoati multu ghini tu migdani boatsea ta, easti multu uidisit, nu shtiu desi fu maxus, da, ashi stihisit. Ashi, nu, ashi, nu fu maxus. Tora, tihi cu retselili di socializari, cã mini nu existu, nji si spusirã cã ahãt chiro cãt nu am Facebook, nu hiu, apãndãsii cã mini earam pi retselili di socializari virtuali ninti s-hibã Facebook-lu, multu ma ninti. Suntu unã mãnã di tiniri armãnj, di armãnj dit Machidunii, dit Scopia. Mini, din apandica, Ianula nj-gri pi telefon, nji dzãsi, Dodi, aoatsi nica un duchit vahi, tuts cusurinjlji a mei ma njits furã nvitsats s-nji dzãcã Dodã, cãtse cã tuts, doilji frats ali mami shi cusurinjlji ali mami dzãc Dodã, featili a meali, nica lji dzãtsea marili Dodã. Nji si pari cã easti di naima mari simasii s-lji greshti a atsilui ma marli cu zborlu aestu, s-lu tinjiseshti. Ianula gri pi telefon, Dodi, nã caftã s-neam la Fãntãna di Malmã, mini nu aveam ishitã s-cãntu pi scenã di anj bunj, cãtse cã mi aveam traptã, cum aveai dzãsã tini, mi aveam traptã di lucrul aestu. Fu un apandisi fãrã s-minduim multu, em mini, em Ianula. Muljerli atseali, oaminjlji atselj nã tinjisirã s-nã greascã di tu xeani, s-adrãm un lucru ti armãnami. Neasim, nu s-spuni, nu pots s-spunj tu zboarã cãldura cu cari nã apruchearã shi tsi lucru puturã s-adarã armãnjlji dit Machidunii cu Fãntãna di Malmã. Dapoaia nã spusirã cã lali Santa al Gica adrã un cãntic, lu Lji deadi ali Ianuli, cãtse cã him soi multu di aproapea. Shi ti mini, aclo agiundzea cãntitsli, pitritsea cãntitsli, compozitorlji shi textierlji, shi aesti dauli feati, Maria shi Ljubitsa, sorta dupã boatsea a omlui tsi lipsea s-lu cãntã. Ti mini shtea cã aveam tiniri unã hiricioasã pi idyiul ritmo shi nji si uidisi multu ghini pi boatsi. Putui, neasim, prota oarã neasim dauã dzãli di înregistrãm, vidzum, înregistrãm boatsea, s-veadã cum s-uidiseashti pi orchestratsii. Oaminjlji multu profesionishti, eara di la televiziunea shi di la radio macedoneanã, vãrhari eara, ma bãgarã orchestratsia shi pi boatsea noastrã, nu s-mintirã cu bots, nu alãxirã tsiva. Shi dapoaia anda neasim, ãl cunuscui shi compozitorlu. Easti un pap, paplu ideal armãn, cu perlu albu, cu zborlu dultsi, cu nicuchira easti vãrgarã, ama zburashti armãneashti, shi nu shtea cum s-nã mpãrtsãteadzã, shi mini maxus, ti modlu tu cari lji redai cãnticlu. Nitsi el nu s-minduia cã va s-easã ashi cãnticlu. Dupã tsi lj-avea spusã Maria cã va-lj nj-u da a njia, lji deadirã Tini lunã hiricioasã s-lu ascultã. Da, minduescu, hai s-dzãtsem niheamã shi di Tini lunã hiricioasã, ta s-videm niheamã, e? Shi aestu, Tini lunã hiricioasã ari, ãl cãntash atumtsea anda u yiurtusim Matilda. Tut ashi ti furnia cã pi atsel CD Matilda dzãtsea poezia pi Tini lunã hiricioasã. Cãnticlu lu alepshu tut ti boatsi shi s-uidisi multu ghini pi tonalitati. Pots s-dzãts unã strofã di Tini lunã hiricioasã shi di-apoea s-nã turnãm la atsel? Tini lunã hiricioasã, eshti analtu shi dipãrtoasã, tsi vedz oaminj, tsi vedz lumi, nu-l vidzush pi giunli a meu. Tsã-l vidzui, tsã-l cunuscui, prea mushata nvirinatã. Tsã-l vidzui, tsã-l cunuscui, prea mushata nvirinatã. Haristo. Nu, nu, vrem s-dzãtsem shi alti, vrem s-dzãtsem shi s-nu vã tsãnem shi multu. Treatsi oara, dar va s-dzãtsem shi alti, Mirela ari shi alti ti dzãtseari. Ninti s-ascultãm dit cãntic ti Beala, lipseashti s-dzãtsem cã aclo suntu fãrshirots shi vream s-ti ntreb, tsi experientsã easti ti tini, cã pãn tu soni lu cãntash fãrshiroteashti, unã dit lucrili cari aleg grailu fãrshirotescu di atsel grãmustinescu easti cã fãrshirotslji nu au diftongu ea shi easti belã shi fetã shi tsã fu zori? Cã vrush s-cãntsã tamam. Vrui s-lu cãntu tamam cum lu ngrãpsi compozitorlu shi textierlu. Nji pitricurã cãnticlu, cum pitricurã? Comunicarea fu multu greauã, cãtse cã nu aveam cum s-nã achicãsim, s-nji da cãnticlu, lu nregistrã Maria, mini dapoaia lu alãxii dupã boatsea mea shi zboarãli nu achicãseam, mini shteam di Beala di sus, di suprã, Beala di nghios. Nu shteam tsi easti atsea Bela. Ntribai, nj-apãndãsirã, mini shteam pleagã, el dzãtsi plegã. Fu niheamã, ama, easti tinjia ti omlu tsi ngrãpsi cãnticlu aestu. Nu puteam s-alãxescu mini, cã vrea el s-alãxeascã, arãpoi eara a lui lucru, nu va alãxeam mini zboarãli, easti licență poetică, nu va s-adram lucrul aestu. Nu, nu-nj fu greu. Da, tsi vream s-dzãc cã tu lumea, noi avem zborlu pliuit, e? Pliuit, agudit. Ama substantivul pleagã nu para lu ufilisim, fãrshirotslji lu ufilisescu, sigur, sub forma aestã plegã, tsi va lu dzãts. Hai s-ti ascultãm. Featã njicã, io nj-earam bela hoarã, nj-crishteam pit livadi, mi primnam, lilici galbeni adunam. Bela hoarã armãneascã, bela dor, doru a meu. Bela hoarã alãvdatã, bela plega, plega mea. Aestã. Shi cãtse voi s-avem shi unã hopã ntribãri di la voi. Ama ninti di chirolu aestu, vream s-ntreb pãrintsãlj desi poati s-nã dzãcã ndauã zboarã ti Aurelia di cãndu eara njits. Shtiu cã vã yini zori, ma s-nu putets, nu e problemã, ama minduescu cã... Nu e zborlu ti zori, ma tuts cari, bãrbatslji, pãrintsãlj, adicã bãrbatslji nu avum timp. Eu mi pomenii cu Aurelia cãndu eara di ahtari, pãnã acãtsat, dzua, noaptea, acãtsat, n-aveai. Shi mi pomenii cu ea mari, cãndu ncepi s-ai gailelu, pi cari va s-aflu, cu cari va ahtari. Deci, nu am tsi s-vã dzãc, cã nu, poati mama e. U aflai mari. U aflai mari. Voi nu putets, ea easti. Spuni singurã. Ghini, atumtsea va s-tritsem la ntribãri. Shi sigura, shi va s-ma cãntãm niscãnti cãti existã, sigura, cãntãm psãni di eali. Ma s-ma avem chiro. Shi altã oarã. S-nu tsãnem oaminjlji. S-nu tsãnem multu. Vã pãlãcãrsescu, desi avets ntribãri, shi va s-cãntãm ma psãn nica un cãntic, dauã. Sorin. Desi va ai tu minti s-scots vãrã altu album tu chirolu cari yini. Shi va dzãc aoa tu altsã trei, patru anj, ashi. Întrebare cu apandisi multu greauã. Easti greauã, shtii, mini fu greauã cãndu, cum u aflai eu di tini, mi dush prota oarã tu Arbinushii tu 2008, shi cu Nicu Vranã, cu unã parei, cu Nicu Vranã, tati Stamushã shi ma largu. Shi tu amaxi cãnta, earam tu amaxi Nicu shi cãnta cãnticlu „Easti dzua ta” shi al Ianã. Shi ashi avdzãi prota oarã di tini. Shi acum nu-i mã ti mini, cã fu prota excursie cari fu tu lumea armãneascã. Shi ti atsea ngreacã multu. Shi ti atsea ntreb. Va s-ma hibã? Da, vream s-dzãc cã, anda zburam s-avem unã andamusi, ti mini ngricã multu shi atsea cã suntu ficiori ca Sorin, ti cari tini hii unã vedetã dit altã lumi, intangibilã, shi cari easti zori cum, tsi mindueashti, tsi zburashti, ti atsea vream multu. Sigur, hiu shi niheamã nvirinat cã ashtiptam s-yinã niheamã ma multã lumi, ama pistipsescu cã shi ti ndoi oaminj ngreacã cã hii adzã aoa cu noi. Sigur, lucrul aestu. Sorin, nu s-poati s-nu adar. Shi anda dzãc lucrul aestu, mini anda dzãc un zbor, ãl dzãc shi ashi s-adar. Nu s-poati s-nu adar, cãtse cã oaminj ca atselj tsi suntu aoa duchescu cã vor s-hãrseascã. Shi mini, ma ghini nu zburãscu shi cãntu. Shi atumtsea, pãrintsãlj a mei, pãpãnjlji, tsi suntu, atselj tsi nu suntu, featili, nicuchirlu, tuts s-hãrsescu anda cãntu. Io adilj anda cãntu shi lucrul aestu va lu adar. Alti ntribãri? Io ntribarea mea easti cã mi lipsescu multu dãnãshti. Curioasã. S-ma cãntãm un cãntic? S-ma cãntãm. E lucrul tsi lu shtim nai ma ghini. Shadi mushata la poartã, lele, la poartã, shadi mushata la poartã, lele, shi chio-i bobo. Cãntã sh-adunã, ia di-nã, lele, ia di-nã, cãntã sh-adunã, ia di-nã, lele, shi chio-i bobo. Tsi nj-amãnash harãmta dzi, lele, harãmta dzi, tsi nj-amãnash harãmta dzi, lele, shi chio-i bobo. Nj-earam la teta oaspitã, lele, oaspitã. Nj-earam la teta oaspitã, lele, shi chio-i bobo. Tsi tsinã bunã ma-nj ts-adrã, lele, ma-nj ts-adrã, tsi tsinã bunã ma-nj ts-adrã, lele, shi chio-i bobo. Iepuru friptu cu stafits, lele, cu stafits, pãnea frimtatã cu simits, lele, shi chio-i bobo. Avets alti ntribãri? I cãntãm. Cãntãm, cãntãm. A, crasi. S-cãntã Aurelia atsea cu luna nghilicioasã tutã. A, tutã. Ghini, hai, va dzãtsem tutã atsea. Ahurhim di la voastrã. Da. Tini lunã nghiliceoasã, eshti analtu sh-dipãrtoasã. Tsi vedz oaminj, tsi vedz lumi, Dzãsh, avem niscãnti înregistrări cu parea, amãrtii cã nu avem ahãt multi. Shi cãndu u ascultsã, him tutã parea ma s-avdi boatsea ali Aureliei. Nu shtiu, earam ahãts, 20 earam, ama tut boatsea a ljei s-avdza. Shi vream ashi s-arãdem niheamã, eara partea bunã cã noi nã minam dupã ea, cãntam dupã ea, ama eara shi niheamã ti hazi cã ma s-alãtusea ea, eara catastrofã, tuts ma s-alãtuseam, va nidzeam dupã ea. Shi lucrul aestu s-featsi, anda earam, anda mi-a cãlisitã Mihaela Rădulescu la Duminica în familie, aveam un program multu shcurtu, limitat în timp shi eu aveam nvitsatã shi aveam lãcãrsitã Maneca, Gheorghe Maneca, s-nji alasã s-cãntu cãnticlu Shi cu asta, Dada mea mi nsusi. Dada mea mi nsusi. Ashi. Ai mori featã la fãntãnã. Ashi. Dutsets-vã voi cã eu nu. Dutsets-vã voi cã eu nu yin. Ashi, shi mi nsusi aoaltari dumãnicã. Shi aveam minduitã s-cãntu cãnticlu aestu. Ahurhii mini, eara direct, emisiunea eara în direct, noi nu avem faptã canãoarã playback, nu shtim tsi easti playback. Armonica ahurhi, mini ahurhii, emotsii, n-aveam dãvãsitã ninti, mini nitsi nu shtiu cãtse n-aveam, mini nj-aveam adratã portul armãnescu shi bãgam distimeli, am nica unã distimeli tsi u am di la baba, anda s-isusi, ari 100 di anj distimelea shi vream s-bag distimelea atsea, minduiam cã portul armãnescu di muljari lipseashti s-aibã, prindi s-aibã, aveam vidzutã shi tu Gãrtsii, anda neasim tu Gãrtsii, tu 2001, s-aibã distimeli. Shi mini lã dzãtseam ninti di direct, lã dzãtseam a featilor, lã dzãsh a featilor, va s-bãgãm tuti distimeli, featili, unã nu voi, alantã nu voi, ahurhim di nã ncãcem, nã ncãcem. Nã, cum dzãsi, nu nã ncãcem. Nu nã ncãceam noi, canãoarã nu nã ncãceam. Mini încercam s-nji impun punctul de vedere, anda shteam cã am dichi. Featili s-pãrãcusirã niheamã, dapoaia achicãsirã cã lipseashti s-him tuti unã turlii, eu aveam distimeli, lipsea s-aibã shi eali distimeli shi intrãm în direct. Emotsii, mini, cum mi vidzut, cu emotsii mãri, alãtusii mini un versu, eali shtea cã nu-i versul atsel, shi unã turlii di mintirea shi s-duchirã unã shi unã shi intrarã tuts dupã mini. Lucri tsi s-fac. Shi pãn tu soni, aestã eara mushat, cã nu poati s-hibã tuti perfect, farsi. Nu, nu, nu. Shi au, tsã aduts aminti cu ma mari harauã shi di alatu soi. Thimisescu unã oarã, anda earam la Rapsodia, vahi, nai ma marli eshec a nostru, cãndu cãntãm Ai mutã caplu armãnjlji shi earam, taha, vream s-lu cãntãm pi dauã bots shi earam 18 di oaminj, 18 di bots shi nu s-mata bitisea cãnticlu, atsea fu tsiva ti neagãrshari. Dapoaia cu distimeli, iartã-mi, Alexandru, anda vidzum, noi earam aclo, eara directul, acasã vidzurã, tuts ahurhirã s-greascã pi telefon. Featili s-aleapsirã gruplu di Bucureshti, eara unã competitsii cu gruplu di Custantsa, eara atsea, tu atsea, cãti eara fãrshirotslji tsi giuca, featili fãrshiroatili nu bãga distimei shi ahurhirã s-nã greascã pi telefoni sãrbeanj, vãrgãreanj, grãmusteanj di-a noshtri, multu bun cã bãgarã featili distimei, lucru, atumtsea s-arãsirã shi featili cã Shtits cum eara? Elj adrarã di ascultarã. Featili tiniri vrea s-spunã pi el, ama di-apoea s-duchi cã eara ghini shi ashi. Vream s-nã apruchem di bitisitã, am shi eu unã plãcãrii ti Bini oara, Dado. Ma s-ai chefi s-cãntsã. Mea vini oara, Dado, da s-nã tata. Hai, vini oara s-mi fug. Bitiseashti. Nu shtiu cum s-bitisim, mash s-lji hãristusim ali Aurelie ti tut tsi adrã. Shi minduescu cã aestã easti atsea tsi putem s-nvitsãm, s-adrãm ghini lucrul cari lu shtim, Dar shi s-amintã anami, ma s-adari lucrul ghini. Shi avem nãdia, elpida aestã cã va li scots tu padi cãntitsli atseali di tu nã ploaci, ca s-armãnã ti alantsã cari yin dinãpoi. Tsã hãristusim multu shi ti ashtiptãm shi altã oarã. Eu hãristo. Eu hãristo ti tinjia tsi nj-u featsit shi s-nã videm sãnãtoshi. Bravo. Shi Pashti cu sãnãtati, cã s-aproachi, s-da Dumnidzã mash ghini s-nã videm daima sãnãtoshi, hãrsits, ashi cum him tora seara. Vream ca unã ntãbari, vinerea alantã va avem oaspitã Chira Iorgoveanu Mantsu, cu cartea nauã tsi ishi tu padi, va u pãrãstãsim aua, easti unã tinjii ti noi cã pãrãstãsearea va si s-facã prota oarã aua. Vã ashtiptãm cari avets chiro.